Halleluiah. Tulai natgual i ci ding hiam, cinatna ei kiangah zong hong om kawmkawm hi napi-in ah, tuni-in ah ama mai, ama biakbuk siangtho sung ei teng Topa mai-ah kilui thei i hih manin ah Topa tungah lungdamna thu i pulak masa hi. Biaksapna Lai Siangtho mun khat hong simin, tua kong sim khit ciangin ah hun ap thungetna kong nei ding a, tua ciangin ah worship te in ah panmun hong la-in ah, tua panin ah i biakpiaknate, phatna le biakpiaknate a kipan suaksuak ding hi hang. Topa Jesu in ah Mate lian 7 a neu 24 panin a genna ah, ka thuhilhna za-in a zui mi khempeuhte pen suang tungah a inn a lam mipilpa tawh kibang ding hi. Guah hong zu-in, tui hong khangin, huihpi hong nung a, tua inn a nawkgawp uh hangin suang tungah kilam ahih manin kisia zo lo hi. Hih ka thugente za napi-in a zui nuam lote pen sehnel tungah a inn a lam mihaipa tawh kibangin, mihaipa tawh kibang ding hi. Guah hong zu-in, tui hong khangin, huihpi hong nung a, tua inn a nawkgawp uh ciangin a kisia hi. Tua inn naksiat mahmah hi, ci-in ah thu a gen hi, ci hi. Thungetna nei ni. Topa Pasian aw, nangman thupha nong pia a, tuzan khuamial hunte ah misi bangin khua phawk loin ihmu-in tawlnga-in ka omnate ah nong cing nong kem a, tuni Nipi ni ahi nangmah sihna pan a thawhkik ni zingsang hun hoihte ah cidam takin ah nong khanlawhsak khit ciangin, tuhun tulai santak tu sun hun in ah nangma biakbuk siangtho sungah Topa na tate ahi thei teng nangma mainuai ah phatna le biakpiaknate hong lui dingin kong kikaikhawm uh a, hih hunte sungah Topa aw, nangman ah suang tungah a inn a lam mipilpa tawh kibang hi, ci-a gentehna na genna mipa tawh a kibang dingin ko teng khempeuh in ah na thugente ka zakte uh Topa, zakna bek tawh a beisak hi loin, zui-in nuntakpih-in, huih hong nungin, tui hong khangin, hong nawkgawp ciangin ah Topa aw, ze-etna haksatna tuamtuamte hangin a puk lo a hoi lo le Topa kiptaka nangma thu tawh a dingtang, nang a dingin ah Topa aw, kho taka om zo mimal kim ka suah nadingun, hih biakpiakna hunte ah Topa nangmah phatna le pahtawina kong neihnate khempeuh tungtawnin ka kitangsap bangbang upna muanna, picing lungsim neihnate a kipan Topa Kha Siangtho lamlahnate a thakin ko teng khempeuh tungah Topa hong musak, hong tungsak, hong sangsak ta in ci-in ka nuntakna uh le ka hun le ka vai khempeuhte a thakin ka Topa Jesu min suangin thu ngenin hong ki-ap ung, hong sangin Topa Pasian. Amen. Tuna worship te hun a piai pah ni. Halleluiah. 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 Mate, tuni a thakin Topa na ama nipi siangthote ang kaikhawm kik manin Topa Pasian min phat hang. Mate, tuna zong i hunte zong cingto hi manin i vekpi in dingto in phatna biakpiakna kipat man Topa tungah kikona nei ni mate. I Topa pen hoih lua hi mate, nisim naisim aman hong cingkem ahih manin Topa hoih hi kei tungah ci ni maw? Topa hoih hi kei tungah. Topa hoih hi kei tungah. Topa hoih hi kei tungah. Tua i phat Topa Pasian min thang ta hen. Tuna phatna biakpiakna hun hisak ni. Hong nei lo in a, teci om lo in a, ciangtan thei lo in a, a lamdang bel in a, Jesu. Hong nei lo in a, teci om lo in a, ciangtan thei lo in a, lamdang bel in a, Jesu. Ka mawhnate sang nong itna thuk in lian sa tham hi. Ka khialhnate sang hehpihna thuk in lian sa tham hi. Kalvari mual pan hong luang khia itna lian, Mawhna sung om mite suahtak theihna, singkong tungah nunna hong pia, sihna pan thokik Topa. Calvary mual pan hong luangkhia itna lian, khuamial sung om mite suahtak theihna, singkong tungah nunna hong pia, sihna pan thokik Topa. Hong it luat mah hi. Hong nei lo in a, tehpih om lo in a, cidam thei lo in a, lamdang bel in a, Jesu. Hong nei lo in a, tehpih om lo in a, oh, oh, cidam thei lo in a, lamdang bel in a, Jesu. Ka mawhnate sang nong itna thukin lianzaw ta ni. Ka khialhnate sang hehpihna thukin lianzaw ta ni. Calvary mual pan hong luangkhia itna lian, khuamial sung om mite suahtak theihna, singkong tungah nunna hong pia, sihna pan thokik Topa. Calvary mual pan hong luangkhia itna lian, khuamial sung om mite suahtak theihna, singkong tungah nunna hong pia, sihna pan thokik Topa. Hong it luat mah hi. Ka mawhnate sang nong itna thukin lianzaw ta ni. Ka khialhnate sang hehpihna thukin lianzaw ta ni. Ka mawhnate sang nong itna thukin lianzaw ta ni. Ka khialhnate sang hehpihna thukin lianzaw ta ni. Calvary mual pan hong luangkhia itna lian, khuamial sung om mite suahtak theihna, singkhuam tungah nunna hong pia, sihna pan thokik Topa. Calvary mual pan hong luangkhia itna lian, khuamial sung om mite suahtak theihna, singkhuam tungah nunna hong pia, sihna pan thokik Topa. Hong it luat mah hi. Amen. Tua Topa khat vei phat lai ni. Thumang Pasian kikhial ngei lo, na itna lian gen zo hi lo. Sangpen a kilamto nang bang Pasian om lo. Na vangliatna tel zo hi lo, na kumpi gam kilim ngei lo. Sihna nong len zo lo, leitung na zo zo hi. A tawntung nang na hoih hi Topa. Min khempeuh lak pan lian pen Jesu, van le lei khempeuh in na min hong phat hi. Minam khempeuh nang hong bia uh hi. Na minthang hi, nang na lian hi Topa. Vangliatna thute in na lianpi sem zo, mailam hunte na khut sung om hi. A hoih Pasian, nang a ding nungta hi. Thumang Pasian kikhial ngei lo, na itna lian gen zo hi lo. Sangpen a kilamto nang bang Pasian om lo. Na vangliatna lo, na kumpi gam kili ngei lo, sihna nong len zo lo, leitung na zo zo hi. A tawntung nang na hoih hi Topa, mi khempeuh lak pan lian pen Jesu, van le lei khempeuh in na min hong phat hi, minam khempeuh nang hong pia uh hi, na minthang hi, nang na lian hi Topa. Vangliatna tuute in na lianpi sem zo, mailam hunte na khut sung om hi, a hoih Pasian, nang a ding nungta hi. Leitung khempeuh nang na uk hi, ka hihna teng nang kong pia hi, ka lungsim khempeuh nang bek kong it hi. Leitung khempeuh nang na uk hi, ka hihna teng nang kong pia hi, ka lungsim khempeuh nang bek kong it hi. Leitung khempeuh nang na uk hi, ka hihna teng nang kong pia hi, ka lungsim khempeuh nang bek kong it hi. Leitung khempeuh nang na uk hi, ka hihna teng nang kong pia hi, ka lungsim khempeuh nang bek kong it hi. Van le lei khempeuh in na min hong phat hi, minam khempeuh nang hong pia uh hi, na minthang hi, nang na lian hi Topa. Vangliatna tuute in na lianpi sem zo, mailam hunte na khut sung om hi, a hoih Pasian, nang a ding nungta hi. Van le lei khempeuh in na min hong phat hi, minam khempeuh nang hong pia uh hi, na minthang hi, nang na lian hi Topa. Vangliatna tuute in na lianpi sem zo, mailam hunte na khut sung om hi, a hoih Pasian, nang a ding nungta hi. Amen. Tua ei hong cing hong kem hong nusia ngei lo tua Topa khatvei pahtawi lai ni. It tang lopi nong it a, ngai tang lopi nong ngai maw, ko innkuan in bang hi lel ka hi uh hiam? Kiphatsakna ding om lo, kiliatsakna ding om lo, Jesu ka Gumpa le ka Topa hi tak lopi. It tak lopi nong it a, ngai tak lopi nong ngai maw, ko innkuan in bang hi lel ka hi uh hiam? Kiphatsakna ding om lo, kiliatsakna ding om lo, Jesu ka Gumpa le ka Topa hi. Bang nei lo nong itna le, lei nei lo nong hehpihna, kote a ding nisim in kicing hi. A tawntung hong phat den ni, a tawntung hong pia den ni, ka husan laite na min kong pahtawi ding. Na nasatna ka thuak a, gimmin tawnin ka om ciang, nong et dingin kei in bang hi lel ka hiam? Gupna meipi bang zing, dana ten hong vung nilh ciang, Jesu ka Gumpa le ka Topa hi. Bang ngei lo nong itna le bei ngei lo nong hehpihna, kote a ding nisimin kicing hi. A tawntung hong phat den ni, a tawntung hong pia den ni, ka husan laiteng na min kong pahtawi ding. Te nang te i vekpi in Topa tungah kiko dan ei ciang. Leitung mawhneite tang ding, vantung khawm nong nusia maw, mihingte in bang hi lel ka hi uh hiam? Jesu ka Gumpa le ka Topa hi. Mawh ngei lo nong itna le bei ngei lo nong hehpihna, kote a ding nisimin kicing hi. A tawntung hong phat den ni, a tawntung hong pia den ni, ka husan laiteng na min kong pahtawi ding. Bang ngei lo nong itna le bei ngei lo nong hehpihna, kote a ding nisimin kicing hi. A tawntung hong phat den ni, a tawntung hong pia den ni, ka husan laiteng na min kong pahtawi ding. Ka husan laiteng na min kong pahtawi ding. Ka husan laiteng na min kong pahtawi ding. Topa lungdam ung ei, ko na tate Topa. Ni khat khit ni khat nangman nong cing nong kem Topa. Natna satna om lo hi lo Topa, nangman damna nong piak kik manin lungdam ung ei. Nangman nipi siangtho ah zong Topa na tate nong kaikhawm kik a, hih ciang dong nong ompihnate lungdam ko-in, hih thu khempeuh nangma Tapa Topa Jesu Khrist khat min suangin thu kong ngen Topa Pasian. Amen. I vekpi in tu kik ni. Tua tan ciang hong makaih Topa tungah lungdamna thu i pulak hi. Neltak le nopci taka worship-te la hong makaih uh khangno tumging tumsakte te le worship-te tungah zong lungdamna thu i pulak hi. Topan mailam hong zatsak semsem ta hen. Siapa pen i theihsa mah bangin ah, khualzin hong ciah lam hi in ah hong lap lo ahih manin ah, den ciang ah zong ama dingin ah zong thungetna zong i phawk ding a, nitak lamin hong tung zo pan ding dan hi tuak hi. Tua ahih manin ah thuzaksak ding pawlkhat i pawlpi, kal khat sung i sep ding bawl dingte i zaksak ngei teng ken hong zasak hi ning. In ah Galilee veng home cell ding pen, ya, Pa Mungte maw, Nu Niang San Lunte inn hi ding hi, ya, Takuila, Sithek, Biurian cih veng teng hi ding hi. Tua khit tak ciangin ah Bethel veng home cell ding pen, ya, Nem Leuh pate inn maw, Pa Khai Tawngte inn, Nu Dim Boihte inn hi ding hi cih leh, Sani ni pawlpi thungetna, nupite makaihna tawh pawlpi thungetna i zat zelna mun pen, ya, Nu Liante, Pa Pau Khupte inn Renton ah hi ding hi cih, tua teng pen a masa in ah kipulak masa hi hang. Tua tak ciangin ah, June kha Tu kha pen tuni a bei hi ta ci leng, tua June kha kal nihna khawng hi leh ZBCA nupite makaihna tawh ZBCA gambup nupite thusinna Buffalo ah om ding a, tua lai munah a pai ding ei kiang pan zong pawlkhat om in mun tuamtuam pan a pai ding, tuate a ding zong thungetna tawh i phawk ding zong tua zong i zaksa i theihsa hi banah a kisak phapha hi lai hang. Tua banah June kha kal thumna hong hi leh kum sima i zat maw, pate ni, pate pahtawina tawh biakpiakna i zat hun hong tung leuleu ding ahih manin ah, pate pahtawina tua ni ciangin ah la sa nuam, letsong a pia nuam cihte a kipan i neih leh zong tua a kipanin ah kigingin hun ta hi. La khawng a sa nuamte in ah zong la makaite tawh zong kithuza leng zong a hun hun hi ta ding hi cih maw, tua zong a kiphawk pha sak kik hi hang ei. Tua banah July kha sung mah in ah i church school camp te zong hong tung ding a, tua khit tak ciangin ah July kha sung mah in ah ZBCA khangnote makaihna mah tawh Bowling Green ah thusinna mah zong om ding a, tua banah khabei tawh kituak in ah i khawmpite zong hong hi to ding ahih manin hihte khempeuh zong a kuamah ciat in ah thungetna tawh phawk a, a kihel dingte zong cidam takin ah thusia lasia le buaina bangmah om het lo a i kihel thei ding tua zong thungetna vive mah tawh i mabante i zop toto ding hi ding hi ci. Tua le mission building a ding cihte ah sum zong kum khat in ah thumvei kikhon ahi hang, tua thumvei lo zong a tuam in ah zong kipia thei hi. A tu kum a kipan pen a beisa hun in ah Gideon Mission te tawh i kizoppih pen Daw I Tawng ci in ah, ahi hang ah amau zong tunung April kha khawng panin ah sakhan tengna le a thak a kipat thakna khat nei ding um ing in ah, a beisa hun ah a zat dan hi leh tu kum a kipan in ah Daw I Tawng hi nawn lo in ah Sia Pau in ah zong i pawlpi group hong khak maw in ah, a min pen bel Pih Song Tu cih khat hi ngel in teh. In ah Pih Song Tu a min bang bel a le khiatna bang bel hoih sa bilbel ing. Tua tak ciangin ah a nasepna pen ya Sianpi Tawng Pai maw, Sianpi Tawng Pai, Ong Tapi cih khua hi in ah, ya i group sungah, pawlpi group sungah en leng Sia Pau in khakna kimu ding hi. Tua ahih manin ah a beisa hun ah pen Daw I Tawng hi a, ahi hang ah tu kum a kipan pen Gideon Mission te tawh eite i tavuan lak ci, i ci phadeuh diam ah, eite in ah i thohpan pen Daw I Tawng hi nawn lo in ah Pih Song Tu hi in ah Sianpi Tawng Pai, Ong Tapi ah hi cih maw, tua pen a thak in ah tu a thak hong suak ahih manin ah a lui hi nawn lo ahih man cih tua ei pawlpi i tavuan lak pen tua hi cih maw. Tua le ei pawlpi in ah kuamah tawh kizom lo a, a Gideon te tawh zong kizom lo, a midangte tawh zong kizom lo, ei tawh direct a i sep pen U Seng Huan pen Tanlian ah tua pen tu dong mah amah tawh zong a kizom den lai hi hang. Tua ahih manin i pawlpi in ah Kawlgam ah mission nih i neihte pen tu dong ciang mah i pawlpi in ah a kivaihawm den le a kidinpih den ahih man hihte a ding ah zong thungetna tawh i phawk banah sum le pai zong a hunhun in ah eite i lungsim sungah i kilawh hunhun in ah ci ni, lai-ip tawh guang in ah, at in ah mission a ding, building a ding ci in ah zong a kipia thei den hi ci maw. Tua teng pen pawlpi lam panin ah kong zaksak theih pak hi in cin. Tu in ah Sunday school te pai ding, a pai man ah khangnote la pawl sam hi ning in ah, tua khit tak ciang ah Sunday school te a ding thungetsakna le baby shower a ding in ah thungetsakna maw, Sia Nu in ah a ban hong zom to ding hi. Tu in ah khangnote la pawl sam phot ni leh. Khut beng a tak mong nei na pai pah uh leh. Gamlakpi panin ka ngaihsun nong thei hi. Ka omna khempeuh nong mu, ka gamtat nong thei hi. Nang bang hong thei bel om kei, hong bawl ka Pasian. Ka nu gil sungah kei hong guituah zo hi. Ka guk ka tang na mai-ah kiliah zo hi. Van le leite na bawlpa, ka min in nong thei hi. Kei le kei ka kitheihsa nong thei zaw Topa. Na taklam khut tawh nong leng kik hi. Ka husan sim na hehpihna phawk hi. Nong itna bangzah thuk hiam, bangzah lian in ciah hiam. Lungdam lua ing, nong it tawntung manin Topa. Ka thahatna tawh kei nong mu tawntung hi. Khua le khua mah ka om zong nong nusia ngei kei hi. Nangmah kha bel dingin ka pai tuan dia. Na taklam khut tawh nong leng kik hi. Ka husan sim na hehpihna phawk hi. Nong itna bangzah thuk hiam, bangzah lian in ciah hiam. Lungdam lua ing, nong it tawntung manin Topa. Nong sepsaksate lamdang in lian lua hi. A sia pen nangawn hoihna tawh nong itsak. Kei a ding na geelnate manpha in zai lua hi. Sim zo ngei ding hi kei, ka tung nong hoihna. Na taklam khut tawh nong leng kik hi. Ka husan sim na hehpihna phawk hi. Nong itna bangzah thuk hiam, bangzah lian in ciah hiam. Lungdam lua ing, nong it tawntung manin Topa. Nong itna bangzah thuk hiam, bangzah lian in ciah hiam. Lungdam lua ing, nong it tawntung manin Topa. La tawh Topa min hong phat khangnote tungah lungdam hang hi maw. Tu-in ah Sunday School te, khuahun sia in ah naupangte zong a damlote tampi om in ah, siamate mahmah zong, tate zong a damlote tampi tak om kawlkal ah maw. Topa in ah thupha hong pia ahi thei zah tengin ah Sunday School a om thei teng siamate na pai dingin ah Sunday School naupangte a dingin ah thungetsak ni mate. I vekpi in ah i lungsim ah zong thungetsak ni. Topa lungdam ung Pasian, na min kong phat uh hi. Na thawhkik ni Nipi ni siangtho ni, Topa hunte sia in na nasatnate thuaktak sem a leh nangmah biakpiak nadingin ah ahi thei zah na tate nong kaikhop a, na sisan tawh na phusa ZECC pawlpi nangmah biakpiak nadingin ah tatsak loin thupha nong piaknate hangin ah lungdamin Pasian na min kong phat uh hi. Pa Pasian nong piaksak tate tute, Pa Pasian aw, Topa na gam na lei a ding le na minthan ne dingin ah Topa Sunday School panin ah Topa makaihna, nangma thuthute, Topa hilhnate, na thuman na thuhilhna lampi ah ka makaihnate uh Topa Pasian tuni dong ciang nong gualzawhpihna, nong oppihna, nong panpihnate hangin ah na min kong phat uh a, tuni zong Topa Pasian ahi theih teng Topa Sunday School ah Topa Pasian aw, na tate nangma thu sin ding ahih manin ah Kha Siangtho Pasian nangmah in ah hong kalsuanpih inla, thupha hong pia inla, hih naupangte in nangma thu sungah khangtosak inla, na thuman na thuhilhnate ah hong nungtasak inla, na minthan nading le na gam lei a dingin ah Topa nangmah in ah nong zat dingin ah na hehpihna kong ngen a, mailam ah zong Topa na sinsam na phusa pawlpi, amahte mahmah in ah Topa thuman thuhilhna lampi ah hong len a hong kalsuanpih nadingin zong thupha hong pia in. A makai siamahte mahmah zong Topa siate mahmah thupha hong piaksak inla, nangmah in Topa Pasian thuman thuhilhnate tawh Topa makaih theih dong ciangin ah Kha Siangtho nangmah makaihna kisam ka hih manin nangmah hong makaih tawntung ta in ci-in Jesu Khrist min suangin thupha nong piak ka tate adingin ah thupha pia in nangma kiangah thu kong ngen khawm hi a vanglian ka Pasian. Amen. Sunday School naupangte hi thei teng pai ta uh leh hi thei siamahte tawh. Tu-in ah Topa in ah ei pawlpi thupha hong pia leuleu a maw. Maithak a kumkumin ci ding hiam aw. Topa in ah thupha hong pia in ah maw. Maithakte Topa in ah pawlpi adingin ah tate tute hong behlap hi manin ah lungdam ing. Tuni in ah a mai-ah i muh bangin ah baby shower, Nu Huaipi Pa Mang No maw, amahte mai kha ciangin ah tanu melhoih no hong mu theih ding ahi manin ah Topa min tawh i pawlpi in ah mimal khat ciang i lungdampihna mate baby shower tu hun ah a zang hi dingin ah, Nu Huaipi a mai-ah hong pai inla, Topa kiangah lungdamna tawh thungetna khat nei ni maw. A lungdampih mimal khempeuh zong Topa in ah thupha hong piaksak henla, hih nauno hangin ah pawlpi in ah amah minthan a pawlpi ading kipakna maw, Pasian gam le lei adingin ah Topa minthan a hong hisak ta hen ci-in ah tua zong lungdamna zong ko phapha hang maw. Thungen ni leh. Topa Pasian lungdam ung. Na sisan tawh na phusa ZACC pawlpi nangmah in ah thupha nong piak a, Pa Pasian aw, kum khat kikum khat ahi zongin, a hunhun in ahi zongin, nangmah in ah Topa na tate pawlpi mi, mi thakte Topa maithakte nong musak a, nong behlapnate hangin ah lungdamin Topa na min kong phat uh hi. Pa Pasian tu-in zong Topa Pa Mang No le Topa Pasian aw, Nu Huaipite tung panin ah Topa na piaksa tanu no melhoih mai kha ciangin ah mu thei ding ka hih man uh ka lung a dam a Topa na min phat ing. Nangmah hangin ah lungdamna hangin Topa ka Pasian pawlpi mite mimal khat ciang a kihel in lungdam a kote le lungdamna a lak mite thupha hong piaksak inla, Pa Pasian aw, Topa tua lungdamna hangin ah Topa na min thang henla, Pa Pasian hih nauno hangin ah pawlpi in zong lungdam kipahna nong hisak ding le Topa nu le pa mahmah in zong lungdam kipahna Topa a thakin ah nong hisak dingin ah na hehpihna kong ngen uh hi. Pa Pasian aw, Topa lungdam ung. Tuni-in hih baby shower tungtawnin ah Topa Pasian aw, na minthanna hong hisak inla, Pa Pasian aw, Topa nangmah in ah vai khempeuh Topa nauno a suah dong ciang, maithak muh dong ciang, nu le nau cidam in ah Topa aw, na minthanna nong hisak dingin ah lungdam ko-in hih thu teng khempeuh Jesu Khrist min suangin thu ngen in hong ki-ap ung a vanglian ka Pasian. Amen. Lungdam ei leh. Kal khat tawntung hi zongin ah, kha khat hi zongin ah nuntakna sungah Topa i hong hehpihna, Topa hong itna bangbang hileh ka nuntakna ah Topa i hong hehpihna tua bang hi ci-in ah Topa kiangah tette khan hi zongin lungdam ko nuam i op leh maw, tun hun khat hong ning in ah Jesu min tawh a sam hi pah ni maw, mimal khat ciat suak taktak in ah lungdam kohna Topa mai-ah a nei nuamte tu-in ah hun a pia hi ni leh. Halleluiah. I biak Topa'n minthanna ngah ta hen. Tuni lungdam kohna tampi lakah ka lungdam mahmahna nih Topa tung lungdam ko nuam ing. Khatna pen hih ka tung zawh, US ka tung zawh kum 10 cin nung kha, May kha ni 8 ni, nute ni a kei kum 10 cing le na a hiang, ka hih ding khat om lai cianga tua pen ngak phot ning la, tua khit ciang gen vet ning cin. Tua tawh tuni ding thei ing. Tua hi na, a nihna pen hih ka nasep tawh kisai pen ko license kisam sia ina, mawtaw hawl i siam ma, license i ngah ma, learner tawh i hih dana, kei zong mawtaw pi ka ngah hanga pen a learner tawh na a semsem in a license tak ngah lai lo in. 2020 a kipan ka phi toh ngekngek pen zani, taucia ni a ong zo pan Pasian hehpihna tawh Topan gualzawhna ang pia ina. Tua tawh a nga veina hi na, a nga veina taktak bel ong ding zong ki-um mahmah kei cia, tua ngak vet ning ina, Topa tungah lungdam kohna nei vet ning ci tua. Tuni gualzawhna ang pia Topa minthanna ngah ta hen. Hi na, Covid teng tawh zong amah lai phi ding pen khat vei appointment ngah nang pen kha thum kha li bang sawt in, tua appointment ngah khit cianga i phi ding, i phi nang a mun en leng pen a awng lo vive hi den ke. Tua a awng hun ding en leuleu cih dan. Tua teng tawh khat vei phi sunsun leng la ke zel, awng lo zel. A yang lung ke lo phi toto nga vin na ciang Topan gualzawhna pia taktak ahi mana Topa tungah lungdam ing. Tua ciang tukum zong kum 10 ka cing ni le nute ni kituak lian ahi cianga Kawlpi a ka pawlpi uh pen ka tun zawh bangmah bang cia i piakkhiatna zong kinei ngei lo ahi cianga ka nute ho ina tukum nute ni le pate ni pen sampiuh pen ni ci, ken sampiuh limsa thei mahmah kai cia mah. Tua le sampiuh pen ni ina, pate ni zong na gen khol vel un. In pate ni zong pan tu zong cidamna ang dampih maw. Pasian thupha ang piakpih ang dampih lai. Tua ciang tua ka lai phi ding zong pen ong limlim ding kai cia, a ni a gawm vet ni cia. Tua upna tua genkhiatna, tua gualzawhna Topan pia takpi. Hih ciai tung theihna pen Topa hang bek mah hi maw. Ina Pasian in maipha ang piak ciang pen na pen senpi toto ci ni. Ina i nasepna i kalsuanna thu mah ngenna Topa na maipha ngahsak in cia i ki-ap zet ding tua hong thang pen. Bang hang cih leh khat vei ciai cian leng pen Kawlte pau le a taihsan tawh kibang e. Tua lai ka phi dinga pen kal khat off ding ka cia, nungkal teng kei a off hi na. Kal khat off ding ka cia, ko company a pen ka sum ngah dan uh pen commission tawh i cianga khasima bonus om den in, ka bonus uh la 40,000 pan kipan. Company a ding 40,000 ka mu a le bonus kingah pan ahi cianga kal thum bang, kal thum sungah 40,000 ngah nang cih pen baih lo e. Tua tua thu ngen Topa kal khat off ding na lai phi ding ka cia na bangbang hi leh na maipha ngahsak in, kal thum sungin a 40,000 ka ngah theihna lampi hong honsak in cia thu ka nget pen Topan hong musak takpi hi maw. Tua hi na lungdam ing Topa na maipha nong ngahsak ci na. I nuntakna zong mate bangbang i sem zong Topa na maipha mah ngahsak in cia i ki-ap den ding tua zong thangpi nuam in i tan ciang Topan thupha ang piaksak ta hen. Kei zong Topa tungah lungdamna ko nuam mah ing ei. Ina ko bang tu ko innkuan pen i ZBC gamah tunung Sia Pau tawh ka khualzin lai innkuan tam pen hi nung cia ka pulak zah khat a ko innkuan pen 20 sung pana neneu a pasal kiangah va pai hanga 19 om lai hi na inn khatah. Tua sung pana ka tute teng hong dam lo hi na, thuaithuai hong dam lo cianga pen a lang tam zaw a dam lo hong ziau mawk e. Tua hi cianga tunung teng bang ni nga san ni ka laisai ni kizom a zato khong a kitung ngekngek hi na. Tuni zong pen innkuan a biakinn tung zo lo ina hang ina, ei dam i kisak mahmah zenzen hanga pen hih lamte i gamtat dan hi mawk ahih cianga tunung bang pen ka naseppihte khat nasep hong nauh cia ina ka ta a cina ina tua teng zatui ka bawlsak ka hihsak teng tawh kong nauh cia a cih leh ka makaite khat in na ta a cina ahih leh nang zong ciah in ci hiau mawk e. Eho, innkuanpihte cinat pen bel nasepna pana a kihawl, a kihawl khia thei hi ve ci. Kei bang thei ka hih cianga, CYC nop tengte bang teng tawh a khuan ka nget nop man hi kei leh kei zong ka innkuanpihte a cina ci lian leng ciahsak lian ning cina. In a kiciah thei lian sum ngah lo ding khat bel hi kha ngel in cin tua bel sum pia diam bel thei lo kai ve. In tua hi cianga a tua kawmkal lakah tuni ciang donga tun inn a omte zong pen a dam lo den kong pai ding khaw cisa teng tawh bang teng tawh innkuan kima bang kikhawm zo lo. Khualtawng zong khualzin ding lai-a a sungtholh kei bangzah vei hiam aw khawng bang a va awng buk khaw va pai man kei hi in a hiangin a tun bel ai leh tu dong ciang bel ai leh a kibelap lo hinte Pasian kepsak thungetnate Topan dawng hi in cin thai ciang bel hong ciah nipi aw ni nih ni hong ciah ding dan hi in a in amah zong a dam lo sama pai hi napi in a hian a i kalsuan khiat ciangin a Topan a tangtang tawh hong gualzawhpih toto hi cih Topa tungah lungdamna ka phawk thak thu khat maw. Tua pen teti khan kawm le den cianah zong huam thunget cianah zong tuninah zong inah a nokai hon nih ci, i ci ding hiam? Om lai hi na maw, tuate zong pen a kikhawm nuam lo hi lo na, tuzing zong kithawi naupangte ut a hianga cisan a teng le a sungpai teng a naptui teng bang teng mah tawh ahi cianga dam mengmeng le ut zaw ahi cianga cia a kipusuaksak lo hi zaw. In hite khempeuh zong a ko innkuan bek hi tuan lo e, a mun khempeuh state danga te nangawn zong ko zong a tua ci ve ong aw cina i kiho sunsun ciang khawnga amau zong a dam lo khawng ong gen cianga pen aw hi pen a mun khempeuh ah zong tulai santak nat gual hi ding ahi ve maw cia kei bana ngaihsun ing. In hite khempeuh zong Topan dam lo hi ta mah leng tuni tan cianga man i nuntakna hu teng kawm lai hi manin cihte Topa tungah lungdamna thu lian zaw hi cih teti khan kawm in a tua teng tawm thunget tenpianna le teti khanna tawh tawm pulak kawm nuam ing. Den ciangin a sumpi tununga i zaksa mah bangin a nih vei i dong dinga a masa zaw pen hi lai-ah i sumpi ngeina ci ni sawma khatte a kipan le i citpiaknate hi dinga tua khit tak ciangin a kizom mah in a hong donsak kik pah uh henla hong donsak dingin a Pa Nang Pu le Pa Khai Sian Khai a cial hi ni in a, a nih veina pen bel ei kiangah siwei hong tun ciangah i siwei zan pung ui ding cia i khol i noptuam ding tua pen a nih veina dong ni cih. Tua le den cian a sumpi don sungin a Pa Mangpi in a la maw la, la pawl ahi zong ai kei le hanciam la ahi zongin ama i hoihsak bangbang ci ni. Tua le a dang zong Topa min phatna la sa nuam i om lah zong tua sungin ah zong sumpi nih vei ba kizom a dong ding hi manin ah la zong pen a om zahzah zong min, la sa ding min nong piak man kei uh le zong tua hun sungin ah zong lasakna hun khat a hong hi ni cih tua hong pulak nuam ing. Lai Siangtho mun khat sim ning in ah tua kong sim khit ciangin ah sumpite sianu in ah apna hong neihsak henla tua sungin ah Pa Nang Pu le Pa Sian Khai in ah sumpi hong donsakin tua sungin ah Pasian min phatna la ngaihna tawh hun a zang hi ni cih. Matthai lian 9 a neu 37 panin ah 38 hong sim nuam ing. Tua ahih manin a nungzuite kiangah an lak ding tampi om napi-in an lakna a sem ding mi tawm bek a om hi. Tua ahih manin ama an a la dingin an nei Topa in nasem tampi hong sawl nadingin thu ngen un a ci hi. Tua thungetna sianu neihsak khit ciangin ah Pa Khai Sian Khai le Pa Nang Pu sumpi dong dingin a mai hong pai unla thunget khit ciangin ah sumpi donna ci ni. Nang Pu le Sian Khai hong pai. Sumpite Topa kiangah ap ni. Vanglian Pasian, lungdam ung Topa, leitung nuntakna sungah na hehpihna hangin ah nuntaknate nong piak banah Topa Pasian nuntakna dingin zong sepna bawlna ding nangmah mah in ah cidamna le bawlzawh sepzawh nong piaknate tungah a masa in ah Topa lungdam kong ko uh hi. Tuni in ah Topa na sisan tawh na phusa ZACC pawlpi nangmah biakpiakna dingin ah kong paita uh ciangin ah Topa aw, ka khut guak tawh Topa hong pai hi loin Topa Pasian cikpiaknate hi zongin, sawma khatte hi zongin, Pa Pasian aw, Topa na gam na lei a dingin ah kiphal zahzah tawh Topa kong paipihna sumpite Topa nangmah in ah thupha hong pia inla, na minthan nading na gam na lei a ding le khuamial gamah Topa Pasian aw, khuavak a tangna Topa sum le paite zehna zatnate Topa nong hisak ding na hehpihna kong ngen a, kamciam pia lo Pasian na hih manin ah Topa Pasian a pia mimalte Topa nangman hong ciamteh inla, Pa Pasian aw, thugik Pasian na vantung kongpi hong hon inla, Pa Pasian aw, Topa nangmah in ah Topa thupha Topa nangmah in hong guan kik ding le kamciam pia lo na hihnate, na tate nuntakna sungah a thakin ah Topa nong kimusak dingin na hehpihna ngenin, hih sumpite Jesu min suangin na khut kua muan suah kong ap uh hi, a vanglian ka Pasian. Amen. Halleluiah. Topa minthanna ngah ta hen. Tua kong lasak ding pen a thulu pen hong phawksak in Topa ci-in ah khat vei hong sim phot ning ei mate. Tang khatna pen, hih leitungah ka khenlahna khempeuh in hong kikawm pak hi, kei a hi kei. Jesu in ka nuntak sung hong zatsak pak ahi, hong phawksak in, phawksak in Topa. Tua khit teh a tang nihna ah, Pasian ta suahna ding hoihna khat beek nei keng, a khutpawnte kei tawh kituak keng. Ahi hang Kalvari lampi kei a dingin a man tel zaw, hih zah hong itna ken tel zo keng. Sak kik ah, Topa aw, keimah hong phawksak zelzel in, nong hotkhiat man lauhuaina tawh ka kipelh zo ta. A mangngilh thei mi ka hih manin Topa hong phawksak in, ci. Pasian min phatna la hi in ah, i nuntakna sungah khatvei ciangin ah leitung nate tawh i hunte bei thei e maw. Ahi zongin ah na khempeuh pen, hauhnate zong, minthannate zong, siamnate zong pen ni khat ni teh a bei mang ding bek tham lo in ah, Pasian in ah i nuntak sung hong kawm pak hi cih khat in ah mate. Kei zong kiphawk thak ka hih manin ah, i hong kikhawm mimal kim khat ciat ahi zongin ah a kiphawk thak ngiat in ah Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Hih leitungah ka khenlahna khempeuh in hong kikawm pak hi, kei a hi kei. Jesu in ka nuntak sung hong zatsak pak ahi, hong phawksak in, phawksak in Topa. Topa aw, keimah hong phawksak zelzel in, nong hotkhiat man lauhuaina tawh ka kipelh zo ta. A mangngilh thei mi khat ka hih man Topa hong phawksak in, phawksak in Topa. Pasian ta suahna ding hoihna khat bek nei keng, a khutpawnte tawh kei kituak keng. Ahi hang Kalvari lampi kei a ding tel zaw, hih zah hong itna ken tel zo keng. Topa aw, keimah hong phawksak zelzel in, nong hotkhiat man lauhuaina tawh ka kipelh zo ta. A mangngilh thei mi khat ka hih man Topa hong phawksak in, phawksak in Topa. Pasian ta suahna ding hoihna khat bek nei keng, a khutpawnte tawh kei kituak keng. ken tel zo kei. Topa aw, keimah hong phawksak zelzel in, nong hotkhiat man lauhuaina tawh ka kipel zo ta. A mangngilh thei mi khat ka hih man Topa hong phawksak in, phawksak in Topa. Topa aw, keimah hong phawksak zelzel in, nong hotkhiat man lauhuaina tawh ka kipel zo ta. A mangngilh thei mi khat ka hih man Topa hong phawksak in, phawksak in Topa. Hong phawksak in, phawksak in Topa. Topa minthanna hi ta hen. Okay, thank you. Lungdam ei leh, a huam thungetna pai ni na, a huam thunget ma in a, thunget pulak nuam i nei leh maw, tua Topa mai-ah pulak masa ni. Nang pum te. Thei a, thei a zuante maw? Kawlgam pan. Aw. Pawlpi sunga cinate khempeuh mate phawk ni. A mina, a mina lo ding kong mangngilh leh zong Pasian mai-ah i pulak khin hi ciangin a mate. Tua ciangin a, hi a nem leu zong cidam in a ong zin thei mate. Cidam in a ong zin thei ci ni na lungdam hang i maw. Tua ciangin a Sarah te, Kapi te nupa zong mate tuni ong kikhawm thei lungdam i ngei leh. Tua ciangin a, a gamlapi pana ong kikhawmte mate hua, Suanmawngte lawmta a kipanin a, tuni in a tehte khante lungdam kohnate zong i zaksa mangin a, tuate khempeuh Topa hoihna veve hi a mate. Hih hunsia kawmkal ah cinate tampi tak um in a, cina luna naupangte zong natgualte tampi tak um. Tua hi ciang tua teng khempeuh lungsim kithutuak in a, Topa kiangah ngen khawm ni inah, i pawlpi i maban dingte khempeuh zong phawk ni inah, tua pen lungsim kithu tuak a, i lungsim ah ong ngen le lakin a gingkhia inah, Topa mai-ah lungdam kohna le deihnate, vaite Topa kiangah ap ciat ni maw. Topa Pasian lungdam ung Topa, na min kong phat uh hi. Kal khat khit kal khat Topa, ka nuntaknate uh Topa Pasian, sih theih man theihna, lauhuaina, dipkuap tau theihna a tuamtuam om hanginah, Topa Pasian, nangmah i hehpihna le nangmah i Topa khanuai limah, nangmah in Topa nong cing nong kepna hangin, Topa nuntaknate tuni dong ciang, Topa cidamna le kalsuan theihna a tuamtuamte nong piaknate tungah lungdamin Topa na min kong phat masa uh hi. A diaidiai inah Topa, ZECC pawlpi sungah Topa aw, tu laitakinah dam loin Topa Pasian kiom ciat a, Topa Pasian khuante mahmah ahi zongin, kim le pam ah ahi zongin, a tuamtuamte tung paninah, Pa Pasian aw, Topa natna satnate ka thuak uh a, gimnate Topa ka thuak uh a, ahi hanginah Topa lauhuaina, dipkuap a tauh theihna nong hisak lo a, nong hehpihnate ko tungah om lai hi ci-in nong musak maninah ka lung a dam uh hi Pasian. Tuni in Topa pawlpi sungah a thanem a zawngkhal, Topa Pasian pumpi hi zongin, taksa hi zongin, kha lamah hi zongin, Topa na tate nangmah inah na damna tawh Topa ong lawng inla, na kha tha mah tawh Topa ong dim inla, Topa Pasian aw, Topa a damna lohna, a dam lohna paninah Topa Pasian damna nong piaksak dinginah na hehpihna kong ngen uh hi. Tua mah banginah Topa tuni nang pu mahmah zong Topa Pasian nasepna paninah Topa ong kileh kik a, Topa natna satna Topa a tuah hanginah, Pa Pasian nangmah maipha zong thei dinginah na piak Topa Pasian hunte ahih maninah ka lung a dam a Topa na min phat ing. Topa natna satnate Topa Pasian aw, thuak ta se mah leh nangmah ong mangngilh loh, nangmah maipha a zo na tapa nang pu thupha ong piaksak inla, tu laitakinah Topa ka Pasian na in a thuakna na hi a biak mahmah zong na damna khut tawh Topa ong lawng inla, Topa damna nong piak dingin na hehpihna kong ngen uh hi. Khenna nu cing mahmah zong Topa na in om a, Topa thupha ong pia in. Aw Topa Pa Thangte, Topa Pasian aw, Topa na tate, Didimte unau hi zongin, a tute a kipaninah Topa thupha ong pia inla, pawlpi sungah Topa ka theih loh uh, ka lawhkhak loh uh, Topa Pasian na tate nangmah inah damna tawh Topa ong lawng inla, Topa Pasian cidamna tawh Topa a thakinah Topa nangmah inah a nuntaknate uh thupha nong piaksak kik ding le Topa na hoihnate a muhna uh ong hisak dinginah na hehpihna kong ngen uh hi. Pa Pasian aw, thupha ong pia in. Tuni inah Topa ka Pasian aw, damna tawh Topa hi zongin, ngaplohna tawh hi zongin, a tuamtuam Topa nangmah maipha a zong mimal khat ciat thupha ong piaksak inla, Pa Pasian mailamah zong Topa, aw Topa Pasian aw, Topa ong khatan thei a tuamtuam natna satna hi zongin, Topa tuate Topa nangmah inah Topa na tate, Topa tuate sung paninah kawmkalah nangmah maipha ong zongsak theih nadinginah na kha tha mah tawh Topa nangmah inah ong guan inla, pawlpi mi a neu pen pan a lian pen dong ciang nangmah maipha zong na nuamsa ngiat, nangmah biakpiak na nuamsa ngiat dinginah Kha Siangtho Pasian nangmah inah thupha nong piak dinginah na hehpihna kong ngen lai uh hi. Topa Pasian pawlpi inah ka bawl ding ka sep ding khempeuh Topa nangmah inah ong kalsuanpih in Pasian, na minthan nadinginah ong hisak ta in. Mai kha ciangin zong Topa ZBCA te Topa vaihawmna tawh, Pa Pasian aw, Topa ka Pasian numeite tendan khawmpi training om ding hi a, Pa Pasian tua hih paninah a pai ding na tate mahmah zong thupha ong piaksak inla, buaina nawngkainate om lo, haksatnate om loin paisuk paitohte a kipanin a tua ding vanlengte a kipaninah thupha ong piaksak inla, Topa Pasian nangmah thute Topa Pasian nuntakpih tham lo beh pawlpi a ding hamphatna nong hisak dingin na hehpihna kong ngen uh hi. Tham lo beh Topa July kha ciangin zong Topa ka Pasian na tate Topa Pasian Sunday school lamte Topa nangmah thu tawh ka pantah nading, nangmah huhpa le honpa ong san theih nadingin Topa camp zong Topa neih lai in ka hih manunah a beisa hun sanginah lawhcinna thuphate tawh Topa nangmah ong piaksak inla, ong pai ding siamahte mahmah zong Kha Siangtho Pasian nangmah inah thupha nong piaksak ding le Topa na tate mahmah nangmah huhpa le honpa ong sangna Topa Pasian ong tel a, Pa Pasian aw Topa nangmah thuman thudihte tawh Topa aw ong khangto a, nangmah thusuah nuamsak nadinginah thupha nong piakna kep nong hisak dingin na hehpihna kong ngen uh hi. Pa Pasian aw Topa tham lo beh na gam na lei-ah na piaksak thuphate tawh Topa aw a kihel mimal khat ci zong Topa nangmah inah thupha nong piaksak dingin na hehpihna kong ngen lai hi. Pa Pasian aw Topa tham lo beh Topa Pasian BWA conference te hi zongin, Topa khangnote Topa Pasian aw conference ding hi zongin, ZBCA conference ding hi zongin, Topa Pasian nangmah inah thupha ong pia inla, Pa Pasian a pai ding mite khempeuh zong Topa nangmah mah inah ong kalsuanpih inla, Topa na kha tha mah tawh Topa ong dim inla, Topa Pasian aw, nuntakpih tham lua beh. Ka pawlpite uh Topa Pasian nangmah i langah Pa Pasian aw, Topa ka Pasian kha khanlawhna Topa a muhna uh nong hisak dingin ah a thakin ah Topa na hehpihna kong ngen uh hi. Pa Pasian aw, Topa vaihawmna khempeuh, makaina khempeuh, Topa pawlpi sepna bawlna khempeuh, Topa aw, nangma sepna bawlna nong hisak ding leh nangma makaihna Topa ka Pasian nong kalsuanpih dingin ah na hehpihna kong ngen uh hi. Pa Pasian aw, Topa makaih dinga Topa na piak hi. Pa Pasian aw, Topa pawlpi sungah upa lam, numei lam, khangno lam, Sunday school lamte ahi zongin, music team, worship team te a kipanin ah, worship team te a kipanin ah Topa thupha hong piaksak inla, nangma nasepnate ah Topa thalawp takin ah sem thei in, Topa na maipha zonna zon siam dingin ah Kha Siangtho Pasian nangmah mah in ah Topa ka Pasian hong makaih inla thupha hong piaksak in. Topa aw, lungdam ung. Topa hih munah Topa Pasian aw, nangma kiangah pulak dinga Topa Pasian aw, Topa hong pulak lote ahi zongin, a pulakte ahi zongin, Topa lungdam a ko hi na tapa sumbuai mahmah ahi zongin, Topa Pasian nangmah min phatna lahsah, Topa na tate tungah zong, khangnote tungah zong, mimal khat ciat Topa nangmah in ah thupha hong pia in. Pa Pasian aw, Topa na kammal siangthote Topa lungngai dingah ngaihsun ding ka hih manun ah Topa nangmah in ah thupha hong pia inla, na kammal siangthote in kham le ngun sangin a manpha ahih manin ah Kha Siangtho Pasian nangmah hong kumsuk inla, mimal khat ciat Topa lungsim sungah Topa aw, nangmah in ah leihuai ah khaici bangin ah hong hisak inla, nuntakpih nading dong ciangin ah Kha Siangtho Pasian nangmah nong huh dingin ah na hehpihna kong ngen hi. Topa Pasian aw, lawng bangin ah Topa Pasian aw, Topa ka kam ka mukte Topa hong zangin, nangmah in ah Topa Pasian aw, Topa hong makaih inla, hih hunte Topa Pasian biakpiakna, nangmah min phatna kipanin ah deihna sapna ngetnate khempeuh Topa Pasian na minthan nading leh nangma mai-ah a etlawm Topa biakpiaknate nong hisak dingin, deihna khempeuh Topa Jesu Khrist min suangin lungsim kithutuakin thu kong ngen khawm hi, a vanglian ka Pasian. Amen. Lungdam nge leh maw, mimal khat ciat ka lawh kha lo hi zongin Topa in ah na thei veve hi ci-in ah hong ciamtehsak unla. Tuni in ah Topa kammal lungngai nadingin ah paipak ni in ah, i ngaihsut khop ding tuni in kong tel Lai Siangtho a mun a masa in ah hong sim masa ning maw. Mate a lian 13na. Mate a lian 13, 3na panin ah 9. Hih pen Pasian thu pen i neu tung bangin hong i zahzah hi lel mate. Zahzah hang ei, theithei hang ei. Ahi hangin i zahzahna, i theitheihna tua hi lo dingin ah a tel ding le i nuntakpih ding tua i nuntakna thupi hi mate. Tua hi ciangin ah tuni in ah i ngaihsun khawm ding Topa kammalte a za mimal khat ciat i ngaihsun khawm, a ngaihsun mite khempeuh tungah Pasian in ah telsiamna le nuntakpih nadingin ah thupha hong pia ta hen mate. Mate a lian 13, hua langah hong thusak in ah hih langah thu lo ni maw, hua langah om in ah maw. Aw, aw, aw. Ok, ken hih lang pan hong en ah. Amah in a lian 13 a neu 3 pan 9na, 3 pan 9. Maw, sau dingin ah 3 pan 9. Amah in thugentehna a tuamtuam zangin thu tampi hilhin a gen in ah, khaici vawhpa khaici vawh dingin a kuankhia hi. Khaici a vawh ciangin pawlkhatte lo lai lam dungah tu a, vasate hong lengin a ne uh hi. Pawlkhatte suang a kitawphahna leidaina munah tu hi. Lei thuk loin lum ahih manin a khaici popak hi. Ahi zongin ni a hong sat ciangin ankungte in zung thuh khah zo lo uh ahih manin tua ankungte vulin a keu hi. Pawlkhatte in ling busum a upna mun leilak tu a, ling bulsumte hong sel in hong khangkhia ahih manin ankungte a depgawp hi. Ahi zongin pawlkhatte leihoina mun tu in hong khangin, pawlkhatte in hong khang hi maw. Pawlkhatte in a za 100, pawlkhatte in a za 60, a dangte in a za 30 a gah hi, ci-in a genkhia hi. Hih ciang dong za za mate. Neu lai pipak a i thei, la a zong kiphuah. Hih pen tuni in ah i ngaihsun ding thu hi ei kong teel pen maw. Khaici vawhpa, Jesu in ah thu a gen ciangin ah, amah in ah gentehna tawh bek gen se hi. Hih pen Jesu i gentehna i bulphuhna maw. Tua ahih manin ah thu, Pasian kammal i pai masangin ah, i nuntakna sungah, kim le pamte a masa in i et tak ciangin ah tu laitakin ah lawlaw sawza i hot new mahmah elementary shooting mate, tua i et tak ciangin ah kim le pamte pen lungmuanna khamuanna om lo, Mate 24 sungah Pasian genna, Jesu gennate pen kicing, kicing, kicing e, hong kicing semsem, a kicinna bel sawt ta mate, a pianna zong sawt ta, ahi hang kicing semsemna pen muh hi hang. Kim le pam i et tak ciangin ah lungmuanna zong khamuanna zong kinei nawn lo. Tuni in ah kong gen nopna in ah nu le pa, i sepsepna tawh buai, tua ciangin ah ei i maban ciat tawh in ah i tate adingin ah Topa kiangah i tate sangkha pai, tua a piangna thute zong a nu a pate in ah hong cah ding mah a, a beisa hun ah mah na ngaihsun ding a ve. Ahi hangin ah hong cah nawn lo. Mate a site om. 18 ta mi 19 le, siate nih mate si hi ci-in ah gen. Ka lungsim ah ka ngaihsut tak ciangin ah kei le kei tua mun ah mi bah mate nu dinmun ah ka kituat tak ciangin ah na sa kei e kei. Na sa lua. Aw, ka ta khat pai in ah hong cah kik lua si e, sangah si e ci mawk leh. Aw, ci-in ah kei le kei lungsim ah ka tuat tak ciangin ah amahte hehpih sa lua in ah ka lungsim pen nuam vet lo e. Tua in ka muh tak ciangin ah, aw, tua in ah ka phawkkhakna thu in ah bang hiam cih leh, koi mun koi mun ah lungmuan nading om nawn lo. I tate i nuntakna ei a hi lo. Kim le pam a cih ni i et tak ciangin ah amah nuntaknate ei khut sungah om lo. Pasian khut sungah om hi. Mate tua lawlaw se a tampi leitung thu piang tampi en zong thei kha ngei mate. A tampi piang ding om kawlkal a tu laitakin ah ei i muhna ah a piang thu kong genna hi. Tate adingin ah, nu le pate aw, tuni in ah i khupte zang a Topa mai-ah, Topa khephungah i zonna hun pen hun tung ta hi maw. Topa mai-ah i tate adingin ah thu ngetsak ding hun hi ta hi. Kilawm ta hi. Hih i thupiangte i et tak ciangin ah, aw, a pualam ah pai i hih ciangin ah, tua ciang tate bek ading hi lo hi. Ei ading zong i pusuah khel leh lungchong maw, lungchong lo. Mate, ei adingin ah muanhuai maw, muanhuai nawn lo. Kithei nawn lo hi. Kitel nawn lo. Ei i pau hun cin i pianna thu tungtawnin ah gen phot leng mate. Tua ahih manin ah khamuanna le lungmuan nading, i nuntakna muan nading pen Pasian kiangah bek om hi. Aw, tua leh inn pualam ah pusuak kei ni, inn sungah muanhuai hi ci zong, inn sungah zong muanhuai tuan lo hi. 2018 i a maw, 19 i a maw in ah, a hiangin ah, a hun pen, a kum pen ciamteh nawn in ah, Indianapolis ah a theite zong om ding. Ei bangin ah refugee tawh hong tung in ah, a tunna zong a kha zong hi nai lo. Living room ah TV en in ah, tu hithiat pen a pualam panin ah thau tawh kikhap, a koi pan ah a kua kap zong thei lo in ah si hiau. Cihnopna ah inn sungah nangawn cing zong seicha lungsung om nawn lo hi. Ute naute, tua ciangin ah nungkum, nungkum 2020 pan ah hong kipan Covid, mi tampi en Topa hehpihna tawh in i thei kha kei hang, Topa i khanuai ah i up kha, Topa hong kepna hang a i natna panin ah suakta. Mate, a ngah lo kuamah om khang, kilau lua. Mate, Facebook te ah kigen ziahziah, kilawh ciang a Topa hong kepna hang hi. Mandate ci-in ah, muktuante kizam nawn lo ci-in ah hong kiphiatna zong a kha bek hi pan hi, a kum zong hi lai lo. Nasia takin ah pau hong ci-in, kim le pam et tak ciangin ah lungmuan nading, khamuan nading i ngaihsut tak ciangin ah, tuate ngaihsun leh khamuan nading i zong, lungmuan nading i zong koi mahmah om nawn lo in ah Pasian kiang ah bek om hi. Tu zong natnate hong piang lailai. Monkeypox ci-in ah, bang hiam uh, chickenpox bel ကျောက်ရောဂါ ci-in ah, ကျောက်ရောဂါ mah hi ding a ve mate. Zopau bel thei keng in ah, ကျောက်ရောဂါ, suangtang ရောဂါ cih ding lah hi lo mate. Hi in ah, ka cih ciang a ကျောက်ရောဂါ, ကျောက်ရောဂါ cih mah hi in ah thei mah mate. Monkeypox ci-in ah, natna pen a pen hong piang, hong piang. Leitung Mate 24 na en la, Mangmuhna na en la cin, lauhuai peuhmah. Hong piang piang ta, piang khin ta, neu lai panin ah i zakzak hi lel, piang. Jesu gennate piang, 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 piang. Tun hong cing tektek, hong cing tektek. Tua hi ciangin ah tuni in ah ka gen noppi pen ah bang hiam cih leh, na semsem hang mate. Kuankuan mah hang. Na kuankuan a nang nong kileh ding maw, kileh lo ding maw, ei khut sungah om lo. Topa khut sungah om hi. I tate sang pai hi. Hong ciah kik ding maw, ei khut sungah om lo. Topa khut sungah om hi. Inn sung pana pusuak ding, koi munah pai ding, ahi hangin ah i lampi ah, inn ah tung kik ding maw, tung kik lo ding, Topa khut sungah om hi. Tua ahih manin ah tuni in ah Pasian khephung a zuan a, lungmuanna le i nuntakna muan nadingin ah Pasian kiangah zuat ding hun tam, bangci ding hiam aw? Hih kim le pamna hunte in ah ei hong theisak ta hi. Tua ahih manin ah sem mah ni, bawl mah ni, nuntakna hong kisam hi. Ahi hangin ah Pasian kiangah zuat lo phamawh ta hi, ute naute. I tate a ding zong Pasian kiangah zuan ta ni. I nuntakna dingah bang Pasian kiangah zuan ta ni. A beisa hun ah Pasian tawh hun i piakna nai khat hi leh tun nai khat ni, nai khat le lang pia ni. Pasian kiangah, Pasian maipha zong ta ni. Hih hunte sungah, hunsia sungah, Lai Siangtho i genna, a vekpi in ah Jesu gennate i theisa mah banga. Tua hi ciangin ah, tuni in ah, a thakin ah, Pasian i kammal, Pasian thu sungah, zong thu kha semsem in ah, Pasian maipha zong semsem ni ci in ah, a masa in ah, hong zawn nuam ka hi hi. Tun i thu sungah lut ta ni mate. Mate hih pen Pasian thu ngen ngen in ah, a beisa hun kum khat kum nih lai kipan in ah ka lungsim hong sukha mahmah in ah, Topa aw, hih pen gen nuam ing maw, gen khia nuam ing. Bang hang cih leh thu um mite nuntakna, Jesu i genna, thu um mite nuntakna nam li tawh na genna hi. Hih Mate 13 pen khaici vawhpa tawh Jesu in ah ei thu um mite i nuntak zia maw, bangci nuntak, bangci lei tawh amah in ah nuntak mite, thu um mite i nuntakna pen leitang nam li tawh Jesu in ah a na genna ahih manin ah, hih thu ka ngenna ahi hangin ah tuni in ah lim hong sa inteh, Pasian in ah hun hong pia a, note tawh lungsim ngai, hih thu ngaihsun khawm ding a Topa in ah thupha hong piak manin ah Topa tungah ka lungdam. Ka pau zong khualzin ah, Kawlgam lamah ka op lai uh a, Visit Myanmar Year 1995 a thei kha om hia? Visit Myanmar Year 1995 e maw. Ahi hangin ah tu kum ah ka pau ka ciamui leh tah ka gen in ah, Visit Shepapu Year 2022 ka cih leh amah zong bangmah pau sam lo in ah hong nui hi in ah. Cih ciang a khualzinnate hong tam sim pian in ah, pulpit tungah hong kah, hong muan ding na hi, hong mu a, bangci ding hiam, hong mu tawntung ding na hih manin ah khat veivei zong, aw, hihte zong Topan pha hong sak om kei leh na khempeuh pen mihing geelna tawh kipiang het lo mate. Kal khat i suan nangawn ciang pen Topan hong ompih kei leh kisuan thei zo hi. Aw, Topa i deihna mah hi ci in ah tuni bang zong, siamate zong kicing lo, a om sun teng, tua ciangin ah bangci ding hiam aw, natna satna kawmkal. Kei zong zingsang ka thawh leh ka lutang tuni tun dong ciang gih za dawn lo. Pasian kiang mah thu ngen. Bangbang hi leh Jesu min tawh dam ding hi hang maw. Topa zuan ding hi hang ci in ah. Tun zong, dena Pa Thang tawh gen ah ka thawh a kipan in ah ka lu gik in ah. Tun zong ka na sisip pian in ah, ahi hangin ah Topa in ah hong omsak lo in ah, hih mun ah hong kha a, note tawh Topa kammal ngaihsun theih nadingin ah thupha hong pia in ah Topa tawh ka lungdam maw. Tua ahih manin ah hih khaici thu pen lungngai khawm ni ci in ah hong zawn nuam ka hi a. A masa in ah hih pen Topa Jesu in ah a nungzuite amah inn panin ah pai in ah bualgei ah op laitak ciangin ah mihonpi in ah Jesu hong muh tak ciangin ah Jesu kiangah hong zuan. Bang hang hiam cih leh Jesu in ah ama nuntakna sungah na lamdang tampi amah in ah sem, mite in ah thei, cinate damsak. Tua ciangin ah mittawte zong khuamusak, bengngawngte zong zasak, pau awkte zong, pau thei lote zong pausak, dawi lutte zong hawlsak. Jesu in ah a tampi amah in ah sem. Tua hi ciangin ah mihonpi in ah Jesu a muh tak ciang, Jesu kiang hong pai tak ciangin ah tam lua ahih manin Jesu in ah bual i gei-ah amah hong hi a, amah gunkuan tungah tung in ah, to in ah, tua mite pen thu hong hilh. Thu hong hilh a, hih thu hong gen ahi hi, Mate 13, a neu 3 panin a 9. Tua pen gentehna tawh a gen tak ciangin ah, a nungzuite in zong tel thei lo. Tel thei lo ahih ciangin ah, Jesu dong kik. Sia aw, Topa aw, bang cihna, bang na cihnopna hiam ci-in ah, gen a, Jesu a dong kikna maw. Tua pen Jesu in ah a khiatna gen nai lo a, a neu 13, 10 panin ah, 10 panin ah, 10 panin ah 17 dong ciang pen Jesu in ah a genna uh maw, tel lo a a dot tak ciangin ah Jesu in ah tua, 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 tua cih pen a genna. Tua pen inn ah na sim un la. Tuni a i kikup nopna pen tua hi lo in ah, Mate a lian 13, a khiatna, Jesu i a khiatna, hih gentehna, leihoih khaici vawhpa gentehna maw, a sinpiakna, a khiatna, a genkhiatna tua tuni in ah i lungngaih dingin ah deih ka hih manin ah tua a khiatna Mate a lian 13, a neu 18 panin ah 23 pen tua lungngai khawm ni maw. Mate a lian, tua in ah a nungzuite hong tel lo ahih ciangin ah, a dong kik tak ciangin ah Jesu in ah tua a khiatna pen a na genna hi a, khaici vawhpa thugentehna teltakin ah Jesu in ah a genna maw. Tua ahih ciangin ah a masa in ah hih sungah Jesu i genna sungah et tak ciangin ah khaici vawhpa, tua ciangin ah khaici, tua ciangin ah leitang nam li kimu hi. Khaici vawhpa pen i theihsa hi in ah, Jesu mah hi, Pasian mah hi. Ahi hangin ah tuhun tawh i et tak ciangin ah bang hiam cih leh, Pasian thu a gente, evangelist te hi zongin, gospel te hi zongin, Topa na sem a lungdamna, Topa kammal, Topa thuman thudikte a gen mite a cihna ahi hi. Khaici vawhpa pen maw. Tua ahih ciangin ah khaici vawhpa pen tua maw. Tua ciangin ah khaici, khaici zong theihsa hi hang mate. Khaici Topa kammal hi, Lai Siangtho hi, thuman thudik hi. Mate tua khaici hi. Tua khaici pen khaici vawhpa in ah theh. Ci ciangin ah lungdamna thu gengen, hawm sawnsawn maw. Lungdamna thu, thumanna thu, Jesu i thumanna thu mah hi leh lungdamna zong mate. Jesu thu mah hi a, tua cihnopna ahi hi. Tua ciangin ah a banah leitang li kimu hi. A masa lei pen lamdung, leitang, leilam, leilam kici ni hiam? Lam lei, leilam a kibang hi lel mate, a nung le a mai. Lam, lamye. Khat veivei i Kawlpau, a Kawlpau zat nuam hi. Lamye ci kitel pah lian. Ya pen leilam, khat vei leilam, lam lei. Ci khawng in ah tawm khat, bang ci ni hiam aw. Phamawh kei, kitel hang mate. Tua hi ciang lamye lei, leidung a a kia khaici tua pen i ngaihsut ding pen bang hiam cih leh leitang. Hih leitang pen ei thu um mite i nuntakna, i thu um mite i, bang ci ding hiam aw, thu i sanna le i nuntakpihna gen uh hi manin ah lam maw, lamdung a kia lam me, lam lei, nihna ah leidaina mun, gen nopna ah lei tam lo in ah a nuai ah suang a kituaphah, suang tam maw, a nihna. A thumna ah ling bulsum, lei, ling tampi maw, ling tampi omna. Lei hoih om, lei hong om ahi hangin ah ling tampi omna mun le a nunung ah lei hoih. Lei hoih mate tua nam li. Tua hi ciangin ah a masa lam lei, lamye. En ni maw, lamye. Tua pen a lian 13, 19 sungah maw, lamdung ah a kiana, Jesu genna a masa in ah ngaihsun, sim phot masa ni maw. Mi pawlkhat in Pasian hong ukna tawh kisai-in a lungdamhuai thu za napi-in a thu thei lo uh ahih manin dawimangpa hong pai-in ama lungsim sungah a kivawh thu a lakkhiatsak hi. Hih bangte pen lo lai lampi dung a tu khaicite tawh a kibang hi. Kitel mahmah mate. Kitel lua. Ahi hangin ah tawmkhat gen beh lai ni. Hih pen Lai Siangtho siamte in ah hih lei masa, hih lam lei pen thu um lote hi ci-in ah amahte in ah na gen e. Thu um lote pen, thu um lote cih pen Jesu thu zong a za lo, za nuam lo, a lekhan zo lo. Mate, Tuate pen thu um lo mi. Ahi hangin ah hih munah Jesu in ah lamdungah kia a, lamdungah maw, lamdungah kia ci. Kia hi ciangin ah za teitei ding hi ve. Za, ahi hangin ah thudon lo, bang theitel nuam lo. Cihnopna ah Pasian thu za napi in ah, lekha nuam lo. Tua ciangin ah thei lo, thei sawm lo. Tel lo, tel sawm lo. Tuate, mate, behlap a gen leng, Jesu i gennopna tua ve. Tua in ah hih pen, like, Doctor David Hong i genna maw, a proof na sung panin ah tawmkhat tam zong en ka hi a. Ama i genna in ah tua bangin ah Jesu i genna mah a gen kik hi a. Cihnopna ah za, thu um lo mi bel hi sam lo in ah thu za ding. Ahi hangin ah Jesu commentary sungah bel Jesu sang nuam lote, Jesu reject ci in ah Jesu a ngialte hi ci ve maw. Tua hi ciangin ah tuni in ah hih lei tawh a kibang thu um mite pen Jesu lungdamna thu za napi in tel lo, a za hanga tel lo, tel sawm lo, tua ciangin ah sang sawm lo, ngial cihte ahi a. Tuni in ah Jesu a sang nai lote hi leh zong tua leitang in upna, nuntakna, thu um mi mah tawh kibang hi ci-in ah gen nuam ka hi hi. Hih munah i ngaihsut tak ciangin ah bang hangin ah Pasian in ah tua bang hiam cih leh, OT hun lai, Lai Siangtho hun lai ah Jew minamte in ah Pasian thei ve. Pasian zong thei, zong sang mah. Ahi hangin ah hih Lai Siangtho a thak langah hong pai tak ciangin ah Jesu pen Jew mi hun khat in ah sang nuam lo. Pasian tapa ci zong letkhan lo hi. Tuate zong, tuate pen maw, tuate zong tua bangmah tawh na kibang a. Bang hangin ah Pasian in ah a dangte sang napi dangte sang thei lo hiam cih leh, tua Mate 13 a neu 11na sungah vantung gam i thusim, vantung gam thusim a ve tua pen. နိုင်ငံတော်နဲ့ နေခြင်းအရာ ci-in ah vantung gam a thusim a hang hi. Tua thusim a hangin ah Gentile mi, Israel, Jew mi ahi lo eite in ah hamphatna na ngah a, Pasian na sang thei i hamphatna ahi. Tua hi ciangin ah hih leitangte zong ei Gentile mi thu um mite a dangte mate, Jew mi hi lote eite zong, eite i upna, eite i nuntakna tawh hong genna zong hi ding hi ci-in ah, bangci ding hiam aw, tua Doctor Hong in ah na khia hi. Tua hi ciangin ah hih leitang, a masa leitang i lam lei pen, dena kong gen bangin ah thu um mite hi lo in ah um in ah, ahi hang um hi lo, za in ah, Pasian thu za in ah a sang zo lo pawlte pen tua lam lei i, lam lei nuntakna tawh a nungta thu um mite hi cih pen a masa in ah, kikum nuam hi hang maw. Tua ciangin ah a nihna ah suang tawh phah, suang lei om, ahi hangin ah lei pen amah sah lo in ah a nuai ah suangte a tampi om. Suangte a tampi om hi ciangin ah khaici pawh vai in ah khaici a theh tak ciangin ah lei ah tu in ah ong po. Maw, ong po dena. Den mah hih pen mah a neu 20, 21 sungah suang kitawphah leilak a tu khaici pen Pasian thu a zak ciangun lungdam takin a sang pahte a cihnopna ahi hi. Lungdam lo a, praise the Lord, lungdam lo lam kei. Oh, hi mah e, sang kei. Topa, lungdamna thu, hi mah e, lawp lua, a zak cik lawp, sang pah. Jesu gen hi maw hih pen. Lawp in ah, Pasian thu limtak, lungdam takin sang pah a cihnopna ahi, ahi zongin. A banah pa a ve maw. Tua pen ong kitheh, lei ah, ong tu, ong po, ong po pah sam. Mate, ong po pah sam, lungdam sang pah sam. Ahi zongin, amaute sungah thuk tum zo lo ahih manin, tawlkhat sung bek um hi. Tua ahih manin Pasian thu hangin haksatna ahi a, bawlsiatna ahi zong, ahihna khat peuhpeuh a tuah ciangin tawp kik pah uh hi. Hih pen i nuntakna a ve maw, Jesu genna, lungdamna tawh za, sang, ahi hangin ah piahtana pen dena, haksatna, buaina i tuak tak ciangin ah thakhat in ah i upna pen kiam pah lel. Jesu zong koi ah tung ta hiam aw thei nawn lo. Zan khua lungdam mahmah, halleluiah i cihcihnate zong beimang ta. Gentehna in ah hih pen thu um mite a gen leng maw. Amahte pen a pianban cinna, muhtheihnate tungah kinga, muhtheihnate tungah kinga in ah Pasian thu sungah a lungsim sungah lut lo a, muh theihna tungtawnin ah upna, muh theihna tungtawnin ah kingahna, a cihnopna ahi a. Bangte hiam cih leh, gentehna in ah, pawlpi lianpi ah om, lungdam ka pawlpi lian mahmah, ka pawlpi pen tua. Tua ciangin ah makai siate pen PhD siam mahmah. Tuate tungah lungdam. Tuate a pawlpi a omna ah nuamsa. Pawinci i chini. Maw, kum le pam ah a chini tungah muti a om. Tua tham lo, siapa, siate in ah, sia in ah, thuman a thu, a khialhna khat a phawk, a khialhna khat tawm khat thuhil. Mate, tua ciangin ah thuman nading gen, thuman cihtak nadingin ah sawl. Tua ciangin ah a tuamtuam pawlpi hih ciangin ah sawm a khatte piak nading hi zongin, tua ciangin ah biakinn manman pai nadingte hi zong a gen tak ciangin ah tuate pen amah in ah a saksak ciangin ah thuak zo nawn lo. Cihnopna amah a dingin ah, bangci ding hiam aw, haksatna om tuak ci ni. Kim le pam a chini tham lo beh. Hih pawlpi sungah zong buainate hong piang hi zongin, dena ka genna bang hong tuak tak ciangin ah amah i zungthu a po lo hih ciangin ah Jesu a genna, tua hangin ah a upna kiam pak hi, bei pak hi ci. Mate, hong po ni in, hong kam tak ciangin ah sa in ah keu pah cihna. Tua hi ciangin ah hih bang nuntakna, hih bang thu um mite pen a nihna suang tam in ah, leidai in ah suang tampi omna nuntakna thu um mite ahi hi ci-in ah, Jesu i gennopna hi cih pen a nihna lei, i lei maw, a nihna lei. Sawngki tawh pha, lei tawmna munah, lei tawh hong gentehna, i upna le i nuntakna, i Christian i upna pen, a nihna pen tua hi ci-in ah hong gen nuam ka hi hi. Tua ciangin ah, hih bang, Gauthau in ah bang gen hiam cih leh, hih bang nuntakna tawh hong tak pen Taman Khristian cih ve man ah, amah muhna maw, Taman Khristian cih pen Khristian, thu um mi mah hi mate. Thu um mi hi lel ahi hangin ah Pasian thu pen, zungthu khahkhol telkhol lo in ah Pasian thu taktak tawh nungta zo lo in ah Khristian cihna min pua a, Taman hi ciang min pua a nungtate mah tawh kibang lel mate. Tua bang tawh thu um mite, a nungta mite ahi hi ci-in ah, hih munah tawmkhat kikum ni, ngaihsun khawm ni ci-in ah hong gen nuam ka hi a. Hih bangte khempeuh zong Jesu in ah a piang ding mah leh, dena a siampiakna sungah, Isaiah sungah 10:17 sungah en leng maw, zaza napi in ah tel lo ding, mumu napi in ah thei lo ding ci-in ah Jesu gennate tua mah ahi hi. A thumna ah, ling, mate, ling tamna. A thumna ah, Mate 13:22. A thumna leitang pen bang hiam cih leh, ling 22na sungah, ling bulum, ling busum omna leitangah a tu khaicite pen Pasian thu za napi-in amau nuntakna sungah leitung lunghimawhna khat maw le haunopnate in Pasian thu vulnit ahih manin bangmah suahkhia zo lote a cihnopna ahi hi. Gahgah zo lo. Ling um hi, ling um. Tua pen leitang hoih bel um. Leitang hoih um hangin ah ling zong na po ve. Ling zong na po veve. Tua hi ciangin ah Pasian thu la thei, tua ciangin ah Pasian thu la tel, la sang, ahi hangin ah ling ahi. Tuate in ah amah Pasian thu upna, amah Pasian thu sangnate pen a gahgahsak zo lo. Kilangsak zo nawn lo nuntakna sungah. Ling sungah, hih sungah Jesu genna ling nam nih om. A masa in ah leitung lunghimawhna. Leitung lunghimawhna. Ling nam nih maw. Leitung lunghimawhna ci. Lawki a munai soyeng ci. Leitung lunghimawh. Leitung lunghimawhna Jesu in hong na gen hi mate. Martha le Mary. Jesu Lazarus te kiangah a hawh tak ciangin ah Martha in ah Jesu hong hawh ahih manin ah Jesu tu suk nuam lo, e ui ci nuam lo, sa nate sem kei, buai kei. Ahi hangin ah Mary pen Jesu khaphung ah pai in ah Jesu thu ngai. Mary in ah gim lo ahih ciangin ah, Topa aw, ka nau hong gensak in. Lai Siangtho ah i theisa mate. Ahi hangin ah Jesu in ah, Mary, na u gim lo a mate, va hu aw ci het lo. Hi mah ei, hi mah ei zong ci lo. Martha aw, nang pen maw, leitung nate tawh lunghimawh tawh cisan ziau ve, Jesu in ah. Lunghimawhna. Mary pen man hi ci. Jesu genna maw, leitung lunghimawhna a tuamtuam nei hang hi. Lunghimawh cih cianga lam khat ah bang lungmuang zo tak lo ve Pasian. Pasian thu bang hang cileh lungmuang thei mah ahi hanginah tua lungsimte inah hong dal zeh hi cianginah i upna zah i muanna zah kimuan zo lo inah a gagah zo lo hi a, tua leitung lunghimawhte pen, leitung lunghimawhna cih pen tuate mate, tua Jesu i genna hong gente hina. Tua hi ciangah tua lai Salan Late sungah zong na vai zosia Topa ap in ci. Na lunghimawhna khempeuh Topa ap in ci. Pasian kammal hi mate. I lunghimawhna ling tawh a kibang hi, tua lunghimawhnate inah thu um mi khaici hong kia, hong po ahi hanginah hong khangto hanginah tua teng inah hong hi cianginah a ga kiga zo lo hi cih pen Jesu inah na genna ahi hi. Tua cianginah a nihna ling mate, ling, a nihna ling pen leitung lunghimawhna pen a khatna mate, a nihna pen bang hiam cileh haunopna in Pasian thu vulhnit ahih manin bangmah suakkhia zo lo a cihnopna ahi hi. Haunopna. Haunopna, na haunopna ci, haunom ken kuamah hong ci lo ding ve mate. A haunom ci, a vekpi inah dana zong sum tampi i ngahna tungah lungdam kohna mate. Sumbawi zong a bawlzawhna mah bawh kal nih sungah 20,000 mate. Nena lupi kal nih sungah 20,000. Kei bang dena na tot kei kal nih sungah 20,000 yo. Kum khat, kum khat ah ei i bangci i sep zah. Kei bang kum khat ah ka sep zah 20,000, 30,000 le something hi cianga kum khat tawh kal nih a na sem ah e cinah lungdamsak takpi ka ve. Lusum a deih kua, a deih lo kua mawk lo, na hau nom, na hau nom kei a ci kua mawk lo. Thi bang ka neu lai-a hong gen ta dih leng. Hau nom lo ahih cianga ka gangpa khat uh a min bel hong gen keng ling, a tate na zak kha leh maw. Tua ahih cianginah ka gangpa khat a neu a kipan a thi thu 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 inah tun a nuntakna bei inah pauh lo. Thi pauh a hau ci bang tu long om lo, nuntakna bei inah a thi pauh zong za lo ka ve. Cihnopna ah a hau nop lo kuamah om lo. Ahi hang hauna cih pen maw, Topa hong piak hi. Topa hong piak. Tua hanga pauna sungah nang na semsem kei, na semsem kei, hanciam kei, hanciam kei. Khol, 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 khol kei, tua na sising maw, na hauna pen. Pasian inah amah a lungkimsak mite ah hong hei ziau thei hi ci ve maw. Tua khangnote hun lai, khangno hun lai-a zong khatvei zong gen kha inah. Tua ahih cianga haunopna lungsimte, sumdeih luatnate inah tua ling inah i nuntakna sungah Pasian thu i san i theih hanga i gah gah zo lo hi, tua teng inah hong dep ahih cianginah po, gah zo lo inah kinu a tuate pen i nuntakna pen kilak zo nawn lo ve tua ling, ling nihna. Haunopna, sumdeih luatna tawh kibang hi lel mate. Sumdeih luatna. Sum bei deih mah ing. Ahi hanginah deih lo ding hi lo inah. Deih zong deih ding. Ahi hang tua sum hanginah Pasian nungngat kei. Mate, Pasian lamah i hun piakna tawm kei. Tua cianginah Pasian mangngilh kei. Tua hi lo dinginah Jesu a gennopna ahi hi. Tua sungah sumdeih luatna hanga zong, Lai Siangtho sungah zong en leng Judas Iskariot mate, Judas Iskariot, Johan 12 sungah 1 pan 6na, tua sungah Lazarus a si khit a thawhkhit cianga, sihna pana a thawhkhit, Jesu a thawhkhitsak cianginah Jesu va hawh ve Lazarus te inah Bethany khua ah. Tua pen Paisan pawi, Paisan pawi ahih nading ni guk kisam. Tua laitaka Lazarus kiangah Jesu va hawh inah. Tua laitakna tua Jesu i khephung mah, Jesu i zuana, Jesu thu a ngaingai Mary mah hi lel. Pasian thu ngaingai, Pasian thu lunggulhgulh Mary mah na hi zel inah. Pai inah ama i perfume, paknamtui, paknamtui pen hong la inah Jesu i khe ah zut inah a sam tawh nul ve. A sam tawh nul. Tua paknamtui pen namtui lua i mah kizel, kizel mang kei namtui mahmah. Tua pen ama i a nungzuite sungah tua Judas Iskariot inah na thei pah lian. E hih pen tua zah man ding. Pahmai hi lo maw? Bang hanginah tuate zuak inla maw? A tabia 300 ci hi ve, 300 ci a nera lopi. Jesu zong a man 30 tawh a zuak hi ve. Tua i paknamtui a man pen 300 ci, ci ngiat hi ve. Tua 300 zuak inla, mizawng micimawte pia ve ci-in ah amah in ah sam ve. Ahi hangin ah tua Lai Siangtho sungah kigen, tua bang a cihna pen Judas Iscariot pen treasurer hi tuak. Jesu a nungzuite sung sum kem hi in ah, amah in ah sum gu sim, sum pen a deih bangin ah zang sim. Tua ahih ciangin ah, ha, hih zahta sum pen pah mai si e, kei kiangah hong tung leh 100 maw, 200 maw, ahih kei leh 50 maw, ken phuak a bangci ding hiam maw, ken zang thei ek ding hi ven cih khawng a, a lungsim tawh a genna hi na ci ve. A tua pen a bangci ding hiam maw, mizawngte a khualna hi het lo. Mate, Lai Siangtho sung om hi, Johan 12:1 pan 6na na en le uh cin. Jesu in tua hangin ah, tua sum deih lotna hangin ah, Judas Iscariot in ah nuntakna sih lo in ah, Jesu hong lehheh pah lian ve. Dawimangpa in na hong sem in ah, thakhat in ah ama nuntakna sungah, 12 sungah amah hong zang pak in ah, a sum deih luatna hang a, mate, hong zang pak in ah, Jesu hong lehheh in ah, sihna hong thuak ve. Lai Siangtho sungah kimu, mate, sum deih luatna. Tu laitak pen ei pawl bel, mate, a tung pen tu dong ciang bel, sum deih luatna hang a, a sem kei a sum a lomlom ve, a ngahte om in cin, mate, sumbawlte pawl in ah, ahi hangin ah a dangte bel pongman mah hi lel, mate, i bil, i bil, i bil teng tawh, i bil teng tawh pacha leh kei in ah. Ahi hangin ah, dena kong gen bang a, sum bel om leh tua ling, mate, dutia a nihna ling. Sum om leh bel innsung bangkua ah zong a simpih ding. Pawlpi sungah sum om leh bel kizeh kizang thei ding cih khawng a tua ni. Tua sum in ah nuntakna zong hong sisak thei. Nuntakna zong a sia lamah hong khel thei ve. Ka nasep lai in ah tua homeless panin ah hong pai khat ve maw. Homeless hi in ah kum 10 credit ka bill hi ci ve. Amah in ah homeless te zong nena lo credit pen kum 10 kibill kik in ah. Tua pen amah pen zan khawng ah a nupa hau in ah. Tua pen lasa, la watana pa hi ve. Tua khuite tho, sum gawp a, cimawh a homeless pawng a tung dan hi tuak in ah maw. A gen dan kei bel teng kei in ah ka lawmte tawh kikho in ah, ka lawmte in ah tua in ah. Lai sim kit ka sim. Break time ci leh, ei bang ne kei in ah, gilkial ciah ne, amah pen lai sim, sim, sim. Lai sim, sim in ah, lai a ban zop nuam maw. Tua bang in ah, om in ah, ka cih ciang a, sum le pai, siatna zong hong tung thei. Tua sum le pai pen i nuntakna kisam mah hi, ahi hangin ah nuntakna ah a masa ah i koih khak leh bel Judas Iscariot bang a, tua sum in ah i nuntakna hong sisak thei a, tua sum in ah Pasian tawh hong kigamlasak thei a, tua sum hangin ah suplona tampi kimu thei hi cih pen hih Lai Siangtho Judas Iscariot ah mu. A nihna ah Sawltak Tangthu 5, a lian 5, a neu 1 pan 2 sungah en le zong, sawltak hun sung in ah thu-um mi khempeuh amahte neisate a vekin ah amahte zuak khawm in ah sawltakte mai-ah koih in ah zang khawm ve. Tua hun pen sawltakte hun. Thu-um mite lah amah early church ci in ah ka na uh te do maw, tanglai a thu-um mite i upna dan le amahte i nuntakna zia ve. A neisa a lamsate a vekin ah zuak khit ciangin ah sawltakte mai-ah koih, sawltakte pia in ah a vekpi in ah a tawm a tam ci lo in ah zang khawm uh. Tua hun laitakin ah Ananias le Safira kici lim, nupa nih hong pai in ah, dawimang pai in ah, amahte zong a sum a pai hangin ah ze-etna thuak ve. A lang pen hong sel in ah, a lang pen Peter mai-ah, sawltakte mai-ah hong pia ve. Tua in ah Peter in ah, "Ei, hih pen a vekpi mah maw?" cih ciang a, "He," ci lai, a pasal in ah. "Aw, dawimangpa in ah na lungsim hong hei a, hih Pasian khem dingin ah nang om," cih lian a, tua Ananias pen Peter i khe pungah si pah lian. Tua ciangin ah a sawt lo in ah a zi hong pai kik, hong pai leuleu. Tua bangin ah khem leuleu. Peter in ah dong leuleu. Hih mah hi ci leuleu in ah a zi zong a pasal luang la a, kot ah zong, kongbiang ah zong kipusuak nai lo in ah a zi luang zong kipaipih lai ve. Sum deih luatna Lai Siangtho sungah Judas Iscariot le maw, tua ciangin ah Ananias le Safira, tuate cihnopna ah hih leitung i hauhnopna lungsimte le kim le pam i chinite in ah i upna pen um mah hang, tel mah hang, Pasian, mate, Pasian thu zong thei mah hang, zong um mah hang. Ahi hangin ah tua lingte ahi, tuate in ah hong dek tak ciangin ah, tuate in ah hong zo tak ciangin ah, i nuntakna sungah Pasian i upna kilak zo nawn lo, Pasian a gah, mate, upna a gah kigah zo nawn lo cih pen Jesu in ah hih a na genna hi ci-in ah a nihna ling thu tuni in ah gen nuam hi hang mate. A masa pen lamdung. Tua ciangin ah suang tamna. Tua ciangin ah ling sungah dena gen mah leitung lunghimawhna le hauhnopna tua nih i nuntakna sungah. Tua hi ciangin ah tuni ah tawmtawm kithei ta hang mate. Aw, kei pen bang leitang phum mi ka hiam? Mate, bang lei tawh kei kibang hiam cih pen i tel theih nading le a telsiam dingin ah Topa in ah thupha hong pia ta hen. A nunung pen, a nunung pen pen bangmah hi nawn lo. Lei hoih. Kei lei hoih ing ei cihte i lam ngam diam ui? Kei zong lam ngam nai lo. Bang hang cih leh Pasian mai-ah, Pasian hong thei lel e mate. Lei hoih. Lei hoih cih pen hih a suangte le lingte pai leh lei hoih hi ziau ve uh. Mate, suangte lingte lakhia ding lei hoih, ka pau bang huan a, lei sai, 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 sai in ah, suangte mu in ah, suang pai, suang pai, kai lua, suang tam lua. A deite hong la un ci ding la hi lo, mate. Hong zawk ding ci ding la hi lo, sum dei hong ci kha un ci. Suang tam lua, suang a nuai ah, mu thei lo, tu tawh, ci cia kak, hong ging ziau. Phina suang hizah, hizah, hia, USA ka cih ciang a maw. A gol zong om, a neu zong om ei suang. Tua hi ciang a tua suangte le lingte i pai tak ciangin ah lei hoih suak thei ve. Tua hi ciangin ah tua a masa in ah suang i kha lam tawh, bangci ding hiam maw, kha lam tawh gen le suang pen bang hiam cih leh, wini hi a maw, kha lam tawh gen le suang pen bang suangte hiam cih leh, hazatna, muhdahna, tua ciangin ah hehna, tua ciangin ah mawhmaisak thei lohna, samsiatna, tampi Lai Siangtho sung tam lua mate. Tuate, tua ciangin ah angsung theinate zong pai, kitotna, tua ciangin ah huaihamna, tam ci taka tam a dangte ka gen thei lo tampi om lai. Tuate pen suang ve. Ling pen dena gen banga i nuntakna sungah kim le pam i cin i hauhnopna lawki hi a mate. Tuate, tua suang pen hi a ka genna suang a tuamtuam tuate pen thu um mite sungah khat hi kei le nih, nih hi kei le khat, thum om teitei hi. Mate, i nei hia? Nei mah. Ka heh suak kei e, ci pongmawk in ah, heh ci taka heh ci hong. Paulo in ah heh lua. Ahi hangin ah, tuate pen suangte ve mate. Gen mahmah kei ning, amah thu ci khawng in ah, a yang a gen ci taka gen in ah, tua cite khawng gensiatna a tuamtuam e maw. Thu um mite sungah tuate khat le nih bel a tawm pen om ve, a tawm pen ka cihna maw. Tua suangte pen hemkhia ding, mate, lingte hemkhia leh lei hoih hong hi ziau hi. Ute naute tuni in ah i nuntakna sungah Pasian thu thei mah hang, muang mah hang, tel mah hang. A tel ding bek hi lo in ah i nuntakpih ding, i nuntakpih nuam leh i nuntakna sungah Jesu hong nuntaksak zo lo, tuate in ah hong selcip hi lei le lingte pen i pai tak ciangin, i pai khiat ciangin, i pai sawm leh i pai leh beh lei hoih hong piang ding hi ci-in ah tuni in ah a thak in ah hong gen phapha nuam ka hi a. Tua lei hoih pen Jesu mahmah in zong a na genna ahi hi. Mate, lei hoih, leitung nuntak, leitung nate tawh lunghimawh luat nading i neih loh nadingin ah Lai Siangtho hong gen a. Tua teng khempeuh paikhiat ciangin ah Khristian nuntakna man pen kinungta zo ding a, a gah zong hoihtakin ah kigah zo ding hi ci-in ah hih thu, Jesu genna thu tungtawnin ah tuni in ah i ngaihsut nopna ahi hi. Lei hoih ah kiak khaici. Philippi a lian 4 a neu 23. Philippi a lian 4 a neu 23na sungah Paul mahmah in zong bang na gen hiam cih leh, na lungsim uh le na ngaihsutna uh thaksuaksak unla, thaksuaksak un, thaksuaksak unla, lungsim thak. Dena gen banga paikhia ding, i lei lungtang, i suang lungtang, Lai Siangtho sung lungtangte na ci mah mate, lingte. Tua pen Paul uh i kammal maw, hih pen Efesa sungah a lian 4 a neu 23, 24na sungah. Na lungsim uh le na ngaihsutna uh thaksuaksak unla, thaksuaksak unla, a thutang a siangtho ahihna thu, nuntakna mahmah panin a kilangsak, Pasian pianzia tawh a kibangin a kibawlna ngeina thak uh bangin, ka sim zong a khawl den ding maw, khawl lo ka hih ci, khawl lo ka hih ciangin ah, bangin na nungta ta un. A thak nuntakna tawh nuntak ding, lungsim khempeuh den a, suang lungsim, suangte a kiphahna, i suang a sung sungah i suang lungsimte le ling ahi, hong nawngkaisak, hong gahsak zo lo, Pasian i upna nangawn ciang zong mite kiang kilak zo lohna lingte khempeuh i paihkhiat ding le nuntakna thak tawh i nuntak nadingin ah Paul mahmah in zong hih Efesa sungah na gen a, nuntakna thak tawh i nuntak nadingin ah tuni in ah kingaihsun ciat ni mate. Aw, kei hih ka nuntakna sungah tapidaw i suahna tam, tapidaw neu lai khawng ci leh Pasian kammalte khawng pen kiciam muimuai in ah tapidaw i suahna mate, i nuntakna sungah level bangzah ciang ei tungta tuni i kum tawh ngaihsun le, kei hih lam Khristian mite nuntakna li sungah Topa hong genna sungah kei pen tua munah bang hiam, ka level bang hiam, ka nuntakna bang tawh kibang hiam cih pen tuni in ah i ngaihsut theih nading le i ngaihsut siam nadingin ah Kha Siangtho Pasian in ah hong telsak ta hi mate. Tua in ah khup nadingin ah bang gen nuam ka hiam cih leh, ka sangkah laitakin ah, Lai Siangtho ka sangkah laitakin ah MIT ah maw, MIT cih ciangin ah Myanmar Institute of Theology maw. Tua hi in ah, tua ah graduate ciangin ah, sang in ah amah hall nei lo hi ciangin ah Putapyu Hall ci in ah, Putapyu Hall, hall gawlpi khat ah tua graduation kibawl ve. Kibawl hi in ah, en in ah Putapyu, aw, a hall mahmah zong a min Putapyu, aw, Kayin te innte, Kayin min hi ciangin ah ci in ah, hih bangah koih lo le, ahi hangin ah ka sang man khit ciangin ah, Pasian nasepna field sungah ka lut tak ciangin ah, tua siapa khat in atna sungah Putapyu, hih min lah ka thei ngai tawh kibangin ci in ah ka et tak ciangin ah, tua ama i thu pen na sim kha e. Tua pen tuni hong gen nuam. Leihuai a kia khaici cih pen a tampi a bangci ding a, Jason te hi zongin thu um mite pen mate, genteh ding a tampi om in ah, tuate bel, Topa in ah leihuai a kia khaici tak ahi in ah eima i muh ding a hong gen in ah, ahi hangin ah hih pa, hih a kong gen ding Putapyu pen amah bang hiam cih leh, amah pen Kayin minam khat hi in ah, Kayin sungah minam nih om maw, Zagaw Kayin le Pu Karen ci in ah. Zagaw Karen pen amah thu um mi tam, Christian mi tam. Pu Karen pen Buddhist tam. Nang Lian Tongpi bang Pu Karen, Pu Karen ve maw, Pu Karen te. Ahi in ah tua pa pen, amah pen bang hiam cih leh, gilo mahmah, gilo mahmah. Luzo takho, guta, mi a bangci damya, damya tai. Maw, mi vante susia damya tai, guta, tua ciangah kiman, thongah kikoi, suakta, tua ciangah hih bang thong le, thong panin ah thong sungah pai cih pen ama a dingin ah, a zin tawh kibangin ah maw, a pai pusuah, a pai pusuah bangmah ama a ding hi vet lo, thong pen. Gilo mahmah. Mi that tua a gilona sunga mi a thah pen mi 30 val ci ta zen hi mi a thahna. Gilo lua, gilo lua tham lo mi that lai. Tua hi ciangah, Jason Topa kiangah hong tun tak ciangin ah, Jason Topa kiangah hong tun tak ciang kum 50 a maw, amah hong tun a kikhelna. Jason Topa in ah a muh tak ciangin ah hih pen Lai Siangtho hi Pasian kammal lo in ah bangmah zo lo ding hi ci-in ah mu pah lian hi ciangah, nasia takin ah Pasian kammal thunthun amah sungah. Dena khaici vawh bang vawh, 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 vawh. Maw, Jason Topa in ah gen, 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 gen. Tua ciangin ah Lai Siangtho Pasian kammalte a lut simsak, simsak, simsak. Tua bangin ah hih ciangah kum 50 phak ciangah kum bangzah a tung bel theih lo mate. Tua a genna sungah pha lo. Ahi hangin ah tua a thupi zo lo in ah ama nuntakna a kikhelna gen nuam kei ing e tu in. Tua ka gen nopna pen. Hi in ah kum 50 a hong kikhel in ah longlau deh amah, bangci ding hiam, amah Jason Topa in ah Topa kammal mah tawh hih pen i hih kei leh ngah lo ing cihna tawh Topa kammal na thunthun, na thunthun, na gengen, na gengen. Lai Siangtho tawh a lut na simsim, simsak in ah a tawp ciangin ah amah sungah hong kidim longlau, longlau daw, no ka pat daw. လုံလောက်သော နှုတ်ကပတ်တော် cih pen a kicing takin ah, mate, Pasian thu hong ngah tak ciangin ah a nuntakna hong kikhel. Tua hun laitak kum 50 hi ta. Kum 50 pha ta maw. Tua leh amah hong kikhel tak ciangin ah teti hong khan in ah, Kayin sungah teti hong khan. Hong khan tak ciangin ah mite lamdang sa mahmah. Hih zahta gilo mi zong that. Mi 30 ci ve, 30 val ci ve. Tua a that, a thatna a gilo laitak a nasia mahmah mate. Tua in ah lamdang sa in ah amah tungtawn in ah a kikhel mi 1700 val. Tua phuta piu hangin ah a kikhelna lamdang kisa ve. Dena a gen banga i theih loh tampi zong om ding in ah, i simkhatna, ka simkhatna kong gen in ah, gilo mahmah in ah a gilohna tungtawn in ah hong kikhel a, tua a kikhelna tungtawn in ah Pasian hoihna hong gen tak ciangin ah mi 1700 pen piangthak Jesu thang, nun, Jesu sang, mate, tua bangin ah hong om ci. Tua hi ciangin ah amah pen kum 62 a si hi ci. Tua leh kum 50 kikhel, kum 62 a si hi leh kum 12 a ve, lungdamna thu a genna. Judson Topa kiang panin ah khaici hi a hong dim tak ciangin ah, ama i ngah zah ding ciang hong ngah tak ciangin ah a nuntakna hong kikhel a, tua bangin ah mi 1700 Topa kiangah hong tut hi. Amah tungtawnin ah mi 1700 in ah simpua gen, Pasian thu hong gen, hong gen tak ciangin ah tua Kayin sungah revival, no tham uh maw, khanlawhna lianpi hong tung hi ci. Tua in ah tua phuta phiu pen lungdam mahmah in ah, mite in ah it mahmah in ah, zahtat mahmah in ah, a beisa hun ah a nuntakna ki-en nawn lo in ah, ama tungtawnin ah Pasian thu mite in ah tel in ah, nakpi takin mite in kikhel muh tak ciangin ah tua pen it, Kayinte in ah it mahmah hi ciangin ah, ama i gongpiuna tawh, ama a pahtawina tawh phuta phiu hawl ci-in ah a min na vawh hi ta zen hi. Tuni in ah Pasian thu, ka thanem hi, ka thanem, ka thanem, bang hang thanem, i thanemna bang, nungah a zan ia zong gen, thanem thei mah hi. Ahi hangin ah Pasian thu nang sungah bangzah lut hiam? Tun phuta phiu ei sangin zong so zaw lai mate. Ei bel amah zahpi zong hi kha ngei. Gilo hi hangin ah a kithuak lahte zong om sam buang kei mate. Ahi hangin ah Pasian thu a lutna, a manna, Pasian thu nakpi takin a lutlut tak ciangin ah, tua Pasian thu, Pasian kammal in ah mihingte nuntakna khel lah cih bang om lo hi. Hong khel ding Pasian i kammal hi. Tua ahih manin ah nang nisimin ah Pasian thu bangzah vei nang thunthun? Pasian kammal bangzah vei in ah en, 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 en. Pasian tawh bangzah vei in ah ei kiho. Mate. Tua nuntakna sungah tua thupi hi. Tua bangin lah nisimin ah nuntakna sungah Pasian thu i thunthun nak leh, i thunthun nak leh, mate, longlau tawh hih phuta phiu in ah, Judson Topa in ah nasia takin ah amah Pasian thu thunthun, thunthun, Pasian kammal thunthun, thunthun tak ciangin ah, kicing takin ah amah i sungah hong dim tak ciangin ah, hih bangin ah na hong sep tak ciangin ah gah tampi gah ve. Jesu in ah a gah 30, a gah 60, a gah 100. 100 kah nawn lo phuta phiu. Pasian thu, Pasian thu um mi i nuntakna ding pen a taktak tua bang a ve mate. Tampi tak hua lang panin ah, Mangkang tua i tunna panin ah hong pai uh Judson te mate, William Carey te ci ni, tampi tak a gah tampi gah hi. Tuni in nang le kei i upna, Jesu in ah hong gen in ah, hong gentehna, i nuntakna dinmun i level hong gen ve maw? Koi mun cing tunga Pasian thu i thanem, okay, i thanemna Topa mai-ah phah ni. Bang lamah thanem i hiam? Bang hangin ah i sungah tung thei lo? Pasian kammal bang hangin ah sang thei lo? Bang tengin ah hong liah? Bang tengin ah hong posak lo, hong gahgahsak thei lo? A tuate i thei leh Pasian mai-ah, Pasian kiangah phah ni in ah, Topa hih munah ka thanem a, Topa hih munah hih in ah kei ka thanemna, ka nuntakna hong ngiamsak a, ka level hong ngiamsak a ci-in ah Pasian mai-ah phah a, Pasian i kammal hi zongin Pasian tawh kiho ding nuntakna hi ve aw ei pen. Thanem hi ci-in ah Pasian tawh kigamla, i kigamla leh dawimangpa pen nuam mahmah ding hi lel hi. Mate, dawimangpa ci-in ah a kawmpah hi lo in ah a taktak ve tua. Dawimangpa in ah ei Pasian tawh kigamla lo ding a hong bawlna ve. Bang hiam? Mate, i hun i piak zawh lohna, Pasian a ding i phal zah ding mah, i phal zawh loh zah, i phal zawh lohna. Mate, phal zah ding a phal zawh lohna a tuamtuam ci ni hi. Ling maw, suang maw, tuate tuni in ah Jesu i gentehna, Mate a lian 13, 18 pan 13 sungah i thu im, Upna i level pen tua tawh en in ah, tuni in ah bang hiam, i thanem om le Topa kiangah i thanemna phah a, Topa aw, ci in ah Pasian kiangah khup ding a, pau ngen cin hun, kim le pamte zong i tak ciangin ah, dena a masa kong gen banga lungmuanna khamuanna Pasian kiangah om ta hi a, tuni in ah i level, i nuntaknate, i thu upnate bang level hiam ci in ah Jesu i genna tungtawn in ah tuni in ah i ngaihsun hi a, a telsiam ding le mailamah Topa adingin ah a zah 30, a zah 60, a zah 100 a gah thei dingte thu um mite ahih nadingin ah Topa in ah mimal khat ciat thupha hong pia ta hen. Lungdam ei le maw. Mangpi la sa ding maw. Tawpna la sa ni in ah, tua ciangin ah thungetna tawh, mate, hunte khempeuh tuni in ah a zo, Topa hehpihna tawh a zo hi hang hi mate. Lungdam ei le, mimal khat ciat Topan thupha hong pia ta hen. lungdam ung. Tuni in na sisan tawh na phusa ZACC pawlpi, Topa nangmah biakpiak nadingin ah na tate hizah nung kaikhop a ka lungdam a, Topa natna satnate, khuante, Topa kawmkal ah nangmah maipha zong dingin ah hong pai na tate, Topa a thakin ah Topa Kha Siangtho Pasian thupha hong pia inla, lungkhamna, sinkhapna, Pa Pasian aw, Topa buaihna nawngkaina panin ah Topa suahtakna lampi Topa nangmah na hihnate a thakin ah ka nuntakna uh ah Topa nong musak banah, tuni in na thu manphate ka ngaihsutnate uh Topa aw, Kha Siangtho Pasian nangmah in ah Topa mimal khat ci lungsim hong lawng inla, leihoih ah a kiah khaicite ka hih theih nadingun ah Topa nangmah i deihna bangin ah a zah 30, a zah 100, a zah 60 dong ciangin ah Topa nangmah in ah hong pulsak inla, Topa Pasian aw, Topa aw, hong khangsak inla, Topa na minthan nadingin ah mimal khat ci thupha nong piak dingin lungdam ko in ka nei lai hun khempeuh Jesu Khrist min suangin na khut kua muansuah apin thu kong ngen uh hi, a vanglian ka Pasian. Amen. Mimal khat ci Topa hong pia ta hen, thupha hong pia ta hen aw.